Chroeso I haglediad rhif 1, 3, 4. Does gennau ddim intro cystal ar siow da ni'n mynd i roed i chi heno. Da ni, beth chi ddim yn gwybod, da ni wedi gweld y dyfodol. Da ni newydd fod yn y dyfodol, ac... Bydd rheina sydd yn subscribe ar Patreon yn gallu gweld ni yn podledu o'r Metaverse. That's right, haglediad. Ni oedd 3 o'r 4 person oedd yn Metaverse Visit Wales heno ma. Croeso i'r haglediad. Sioned ydw i, gyda Bryn. Hello. A Iestyn. Hello. Okay. Pwy bynnag oedd y 4 person na. Diolch am ymuno hefo ni. Sorry am bod bach yn creepy. Mothman, neu pwy bynnag oedd y ti. Dyn ni'n haglediad. Dyn ni'n podlediad. Dyn ni wedi bod yn neud hyn ers llawer i hir. Dyn ni wedi bod yn neud hyn ers y Tory government gael fewn. Ar y nodyn yna, ni'n recordio hwn diwrnod ar ôl i Rishi Sunak foddi yn nagrau ei hun tu allan i Drowning Street. Allai ddim cymryd y cod am hwnna. Yes! Diolch Bryn. Diolch Bryn, ti'n mwyn gwybod rhan. Thanks so much. Ac ydych chi'n barod am online campaigns of misinformation? Wrth gwrs bod chi, a byddwn ni yma i helpu chi drwy ddefo i gyd. Fyddwn ni probably ddim yn recordio rwan nes bod y fel thing di mynd. Nes bod ydyn ni? Un arall. Fe gen ni un arall. O ie, na fo. Gret. O ie! Gorffennaf. Nid Mehefin. Beth bynnag, sneb yn cerio am wleidyddiaeth? Fych chi edrych ymlaen i pobl sy'n lot rhy hen yn trio dynyddio memes sydd yn rhy hen i trio neu pwynt sy'n neb rili isio unrhyw diddordeb gwrando nhw. Fath oedd yn gret heddiw oedd yr un Scooby-Doo reveal oedd yn dweud tynnu tafod o Scooby-Doo tynnu mwcod off yr Ghost of Reform pwy sydd dan efo Rishi oedd Keir Starmer fuck off seriously mae fan hyn yn mynd i fod yn safe space. Da ni'n gwybod bod gwleidyddiaeth yn bwysig. Da ni yn profoundly gwrthtoriaeth sy'n ni'n agored iawn i ddeud fan hyn. Sorry. Oh my god, mae LEDs Iestyn di troi'n les tu ôl iddo fo, specifically. Lle, dwi just yn mynd i ciwio ti allan canolfan Millennium i watch it nai am y 6ed tro. just i kind of pumpio'n hynna'n fyny. Hwna sy'n offsetio'r whole thing, dyn ni'n goffo bod yn fel balanced fel y BBC, though. Dyn ni'n goffo cael, both sides. Wyr yn edrych os da chi'n gryndo i ni am nuanced balanced political text, da chi'n rili yn eich eron. Dyna. Dyn ni yma ar gyfer tech, news, asterisk. Dyn ni yma ar gyfer ffilms gwael. Dyn ni yma ar gyfer cwestiwn i pam yn y byd bod Visit Wales wedi creu ardal yn y Metaverse i hysbysebu ein gwlad annwyl ni. Hyn i gyd am mwy, yn ogystal â ffilm di ddim... A da ni, mae hwn yn ffilm di ddim. Oedd hwn, gymaint o ffilm di ddim, o ti'n eistedd na'n mynd, doedd na neb yn cerio am hwn. Heblaw amdan Rick Baker, falle, y boi oedd yn neud y prosthetics. Potentially, dyn ni wedi gwylio Planet of the Apes, achos mae, once yes, ti'n mynd i offer cwyro i, cos mae gennau, dyn ni wedi gwylio Planet of the Apes brackets 2001, oherwydd bod Planet of the Apes... Kingdom of the Planet of the Apes. Drop the of the, it's cleaner. Ar y ffilm nesa di The Republic of the Kingdom of the Planet. Wedyn, mae gen ti wedyn the village of the kingdom of the Republic of the Kingdom. So dwi'n gwrtho gwachio rhain achos mae gennau active ofn, dwi heb siarad amdden hyn ar y podlediad cyn hyn. Mae gennau fel gwrth ASMR hefo Apes and Monkeys. Mae o fel ASMR yn y ffordd mae'n neud fi fynd mae drai ddallt yna oherwydd spiders efo bobl eraill le. Dim ond newydd wylio War for the Planet of the Apes ydw i ar ôl gwylio'r
ddau cynt, sef Dawn and Rise. Hein ydy'r Oherwydd oedden nhw'n anti-circus. ffricio fi allan gymaint. Yep. A na neb yn y ffilm 2001 Mario, dwi wedi clywed am Ape School, heb sôn am fynd i Ape School. So, allai'n gwachio nhw, mae epaod a mwncwns yn creepio fi allan gymaint. Ti'n di watchad Nope chwaith felly na? Na, definitely heb. Nope. So mae Sioned wastad yn mynd, get your paws off me, you damn dirty apes. And hwnna bydio. Wastad. Dwi gymaint o ape xenophobe. Ti'n gael nhw i gyd yn monkeys hefyd, ddo? Monkeys are lower down on the evolutionary scale. Mae gen i lot o thoughts amdan lot o'r dialogue yn y Rhaid ffilm. i ddeud, yr unig apes dwi yn licio ydy pan mae Tim Burton yn neud nhw'n extra sexy wrth roi na bach iddyn nhw, loads eyeliner ac eyebrows wedi penslo fewn a wigs bach really nice. Heina, yr unig apes dwi'n licio ydy surprisingly sexy Helena Bonham Carter apes. Rhowch pin yn hwnna, ddown ni ôl i hwnna mewn awr a hanner. Croeso i'r haglediad. Wrth gwrs, dyn ni'n mynd i fod yma i gadw cwmni chi. Chi'n dreifio fyny i Eisteddfod yr Urdd. Peidiwch y gwrando ar hwn efo'r kids, obviously. Rhowch. Pan da ni dweud NSFW, da ni really meddwl NSFW. NSFE, yeah. Not safe Not suitable for Eisteddfod. Yeah. Not suitable for anyone. Wedi syllafu efo anyone, yeah. NSFA. Yeah. Na, ni just meddwl bod ti'n syllafu anyone efo Anyone. Right. Fel o, da ni'n dweud e dred, Bryn. Anyone. Diolch i anyone am wrando ar hwn. Da ni'n lyfio bo chi yma hefo ni. Ni'n mynd i fynd â chi trwy y mis cyfan o fai, yr holl info, yr investigative journalism da ni wedi gwneud i trio ffigur allan. Da ni heb di neud. I trio ffindio allan faint mae Llywodraeth Cymru wedi talu. Yr FOI yn mynd trwad rwan, okay? Faint sy'n wedi talu i bildio. Ond, y tro cyntaf i logio fewn i'r Metaverse Experience Cymraeg, mae oedd gen pawb coesa. So hwnna'n really newydd i fi. Oedd o fel shit Roblox, a mae hynna'n deud lot, achos chi di gweld Roblox? Chi di gweld y graphics yn Roblox? Mae fel shit Roblox, gret. Okay. Dwi'n gweld hwnna ar y poster, man. Mae fel shit Roblox. Tasyn nhw di, I swear to God, tasyn nhw di neud o yn Roblox bys o gennau fwy o barch, ond mae hwn i gyd i ddod. Yn gyntaf, chi'n clywed yr beautiful ambient sound effects os gennym ni mynd mlaen. Mae'n amser am yr agenda. Yr agenda yn mynd, dwi'n credu bod pawb wedi mynd am yr un kind of vibes am yr agenda heno. Dwi'n mynd i fynd i Bryn cyntaf, chos dwi'n gweld ti'n glygio'n fresh fanna. Mae gen i botal o Reserva Chianti. Did you eat his liver with some fava beans and the nice Chianti? I did. So'r thing one ydi, so the label o cefn y botol yw'n gwaith mor ffynnu yn ei gobeithio, ond mi o'n na label bach ar blaen shelf. A nes i cyfeillio yn efo, a mi o'n disgrifio'r gwyn fel yma. Ripe cherry fruit and fine oaky backbone. Oh my God, Bryn! Good with meat. Yes. Fi wastad yn disgrifio ti fel good with meat. Hei, dwi'n gobeithio fydd graffeg fi gyd i'w weld. Ti'n mo, ar hyd yr amazing amount o social media da ni'n neud i hyrwyddo'r clediad asterisk. Byth a beinydd. Barf Bryn yn edrych yn arbarfbenig. Mae o yn lush. Barfbenig. Barfbenig. I mean... Teitl y sioe. Ding, rhowch o ar y rhestr. Mae Bryn hefyd, potentially, yn iwsio bach o wax yn y erbyn hyn. Please disgrifia dy ysbrydoliaeth di ar gyfer Bryn Barf Mawr. Dwi eisiau clywed o. Dwi eisiau gwendawyr clywed o. O'n i di gweld Henry Cavill yn yr stills ar cyfer The Ministry of Ungentlemanly Warfare. A dwi'n
fucking pissed off bod hwnna heb di cael cinema release yn Brydain. Heb? Na di, a dio ddim yn mynd i gael cinema release yn Brydain. Oh my god. Mae Amazon di prynu'r hawliau, a mae'n mynd ar Prime, a mae'n pisio fi off. Achos... Mae gen I lot o ddeud. Gafodd y cinema release yn America, a mae'n ffilm amdan uned milwrol Brydeinig yn ystod yr awr rhyfel byd. It's the most bloody Gen X goddamn bloody Farage-ness. Mae Guy Ritchie, mae o'n... Ydy o'n Guy Ritchie? Ydy. Jackson, hati. Super cool, super sexy spies yn rhoi chwipti i'r Nazis. Be arach ti angen? Mae fel Inglourious Bastards, ond hefo fel wax. Brits. Beard wax. So nes i weld Henry Cavill o gyda fo'r anfarth o mustache, o farf mae'r mustache yn mynd. A ni'n dweud, wel, oedd y barbwr fi wedi perswadio fi i rhoi bach mwy o length yn blaen y barf yn barod. So ni'n dechrau troi mewn i locsyn chdi bach. A ni'n meddwl, ti'n beth, a gael go bach ar gweld sut i siapio'r mustache. A dweud, ti'n beth, yn gymryd ysbrydoliaeth gyn yr unig ffordd, yr unig bit ond fi wedi edrych fatha Henry Cavill ydy'r barf a'r mustache. Gallu ti bildio PC hefyd. Gallu ti 100% bildio PC. Yr unig part o'n fi sy'n edrych. Gallu ti bysedd ti edrych fel extra muscular bysedd Henry Cavill. Cos I bet bod gen fo weights bach ar bob un o'n nhw. Mae'n neud fel, mae'n neud i curls yn bore. Anyway. Bryn, dwi'n lyfio fo. Nes i logio mae'n heno ac o'n i fel Edwardian Bryn, a dwi yma amdano fo. Dwi'n lyfio fo. Dwi basically am cael, dwi ar fi'n mynd, ar ôl podcast dwi'n gorfod mynd allan a trio ffeindio rhyw street urchin ac yrru fo fyny'r shimna. O'n i'n meddwl bod ti'n mynd i ddeud street urchin i beatio fyny ac o'n i fel, very Edwardian of you hefyd. Beatio fo tan o'n mynd i fyny'r shimna. Oce, dwi jyst mynd i ffindio rhyw fath o colony allai, dwi'n bo, extractio bobl a minerals allan o'n fo. Neu off i explorio rhyw tamad o'r byd sy'n wedi explorio eto. Obviously, absolutely. Heb gael ei ddarganfod. Sgwennu yn journal fi, amdan ffeindio rhyw spider bach. Sorry, Iest, dwi'n mynd i ddod at y ti. Ond dyma tangent. O'n i ti allan yr ysgol yn trio wneud the inevitably painful small talk efo rhieni eraill. Ac oedd y ddain nhw yn rhieni di-Gymraeg as in dwi'n mynd i'r rhoi allan yn deud na Saeson oedd nhw. They darllened to me fel Saeson, right? So Sef nhw'n identifio? Well, exactly. O'n i just fel, dwi'n misio de. Cos mae rhai bobl Cymraeg yn gallu siarad yn posh, ond dwi'n eitha hyderus. Fydd y stori mae'n dod yn amlwg ac wedyn. So fi oedd yr unig, ac oedd i'n tu allan yr ysgol, a oedd i'n rhiant fel, we've got to go up to this bloody Eisteddfod, haven't we? A wedyn oedd y rhiant yn fel, wow, it's a bit of a nightmare, isn't it? Where is it? It's in North Powys, I think. Yes, Mayfod. It's Montgomeryshire. It's it's about an hour from where I'm from in Machynlla. And then to the boy, my God, Myford. God, has that even been discovered yet? Ac oedd ddain nhw fel, ac o'n i just yna fel, right. Okay. So, pan mae Ceir yn dreifio heibio fi ac yn twtio fi ar plant, mae'r bus canol yn mynd fyny'n aml iawn. Dwi yn not averse to yn reid hynna. Ond heb active, dyn nhw'n actively bod yn gas off y fi, ond nhw just yn bod yn anwybodus. So nes i dweud pôl i'r rhieni eraill, be dylswn ni wedi deud, oedd nhw fel, so ni wedi deud rhywbeth, ac o'n i just fel, o'n i'n gwybod be i ddeud. O'n i just yn gobsmacked, a just fel, just edrych fel, fuck, what? That's where your manners escape to. Hwna dio. So when you say discovered, do you mean by the Anglo-Saxons? Ac o'n i just fel... Not bet.
Waw, ia, dwi'n gwybod, ac o'n i just fel, mae rhain yn rhieni plant sydd yn ymwneud â fy mhlant. Dwi ddim yn credu bydde actual brawl fel Roadhouse-style beatdown yn helpu fan hyn. Dwi'n licio'r fatha'r 80s mullets gyda chdi mynd ar y funud. I mean, terrifying Jake Gyllenhaal, terrifying Sioned Mills. You're making it work. Da chi'n di gweld ni'n yr un i stafell. Beth am ni siarad am rhywbeth lot mwy smooth a nice, an undiscovered Merlot. Iestyn. Mae Iestyn definitely not discovered Merlot. I rhain i chi weld y graffeg, mae Iestyn yn golchi Ie, dwi wedi mynd am Kieran Penn wrth yma. Right. Okay, so mae'r botol yma'n edrych fel bod Pete Fowler wedi cymryd extra shrooms ar ei dost bora a wedi designio botol wyn. Do. Mae o di... Mae hwnna... Dwi'n eitha siwr fod y design yn just yn neud, di cael ei wneud i chdi, fatha, i werthu'r botol. Ti di deall. Mae o'n blasu ddigon neis. Sa'n ni'n mynd dychmygu bys unrhyw gwyn coch yn gallu blasu fel mae'r label yna'n edrych? Na. Mae label yn edrych fel ti fewn Bryn Mike Stevens neu rhywbeth. Yndi. Mae'n lot o sgwennu odd arno fo. Half the eye red blend. So mae'n blended red wine. Half eye sits atop Devil's Peak, surveying their nemesis, watching, waiting, knowing the time to strike has to be right. As the sun sets, approaching the storm clouds rumbled on in the distance, far out to sea, time slipping away before their next move could be made. But knowing it was too late, they had already sold their soul, but fortunes could still be changed. A wedyn mynd ei bold. Cynnyrch nata. No, so it's... Pam dwi'n mynd i ddarllen hwn verbatim. Okay. Bold and smooth and flavourful and rich and berries and vanilla and fortunes. Ydy unrhyw'n isio ffeitio fi os ddedau mae hwnna'n ChatGPT generated? Yeah, wine of South Africa, GPT. Yeah, describe in a quirky way a bottle of wine which is half some kind of wine and half another kind of wine. Mae gen nhw'n website, The Odd Bunch Wine Co. Well, bycha, maen nhw wedi cael good marchnata gen ni. Dim gwyn am ddim, ddo. Goffes ti dalu am hwnna'n mogesons. Ond, mae'n neis, ond mae'r botal jyst yn gweiddi allan Kieran Penn ni. Ydy. Mae'r botal yn edrych fel Kieran Penn. Yn y ffordd gorau posib. Mae hwnna'n edrych fel y be wni ti weld bora fore. Mae hwnna'n edrych fel yr graffeg ar dein y loli mae Iestyn yn mynd i fod yn tynio fewn. Bryn wydio heno. Mae'r rhaglen dwi'n gweithio ar yn y funud yn cyd-fynd mwy efo fo. Enw'r rhaglen di pwy, sut a pam. Ie, hwnna dia. Dim dein y loli ar psychobilin. Psycholopikings. Hyn fydd y cwestiynau bora fori ydy pwy nath hyn i chdi, sut nath nhw hyn i chdi, pam nath nhw hyn i chdi. Helo! Oce, dwi'n ôl. Wel, mae yn hen bryd i fi symud mlaen i'r fy agenda, ond hoffwn ni ymddeheiro ddirfawr am direilio'r podcast wrth rhoi fy nhroed ar Switch trydan, a completely diffodd cyfriadur fi, a lamps fi, a sgrin fi, a pob peth, a wedyn meddwl, oh my god, mae electric yn mynd off, a wedyn mynd, oh na, troed fi oedd hwnna. Yep. I mean, spectacular. Wel, ti'n meddwl, bai fi oedd achos o'n i fel, ei, mae'r sio'n swnio'n dda. Ei, ti'n meddwl, mae'n good vibes. Good vibes. So nes ti swingio dy goes allan mewn celebration. Dyma beth mae Family History of Dyspraxia plus perimenopausal brain yn neud i rwy'n. Dwi'n licio meddwl. Dwi ddim just yn flair, dwi'n fel Spicy Blair. Spicy Blair. So the Bryn yn very much pushing the grape-based booze. So si ges i look ar yn y cwpwrth, a dwi wedi gyrru llun i'r group chat o'r fel 3 options. O'na botol o Sauvignon Blanc, o'na botol o Tony Port, ac o'na botol o, quote,
mince pie and Jamaican rum flavoured mulled wine. A wedyn o'n i fel, mae hwnna'n very on brand Sioned o gefn y cwpwrth drink. Bydd Iest fel, mae wedi mynd yn chilly. Mae hi 11 degrees. Oce, be am hwnna? A wedyn nes i tynnu allan, a edrych ar ingredients. Pan gyreiddus i'r bit ar y label oedd yn deud, British wine made with imported grape must. 5% alcohol plus flavourings. Ac o'n i fel, na. Flavourings. Ac o'n i just fel... Ein sy'n rili neud o ydy'r flavourings. Ti'n gwybod, dwi'n just yn lyfio'r gwyn, dwi'n lyfio ultra-processed gwyn. Fi efo bonus flavourings. So, i ddathlu, bod i wedi bod yn flwyddyn ers i fi ddod yn ôl o'r un ar unig Japan, cartref smash hit show garddio a mwy o Japan. Dwi yn yfed tropin olaf y soju stuff. Drychwch. Mae wedi benni. A rwan, lleth y botel beautiful yma, just fynd ar top y cwpwrth a edrych yn spectacular, yn wahanol i'r casgliad o Jack Daniels bottles o gen bobl yn coleg. So hwnna sgennau, ond hefyd... Ti'n elevatio fo trwy iwsio yr saki. Ond hefyd gennau backup Tony Pot. I just i fod yn mwy grape-based na pawb arall. Okay, so mae disastrous cwarter cynta'r sioe wedi pasio. Dwi'n cedi, ti'n mo, da ni wedi mynd dros yr hymp yna. Ymlaen yn ni i'r disastrous adran y newyddion. Oh boy. Mae gennym ni loads wedi casglu. Iestyn unwaith eto yn bod yn cynhyrchydd Penny Gamp ac yn di ffindio eitha lot o stories bod ni'n gallu deifio fewn ni. Ond Bryn, cyn i Iest dod ar yr alwad, oedd y ti wedi rhoi heads up ynglyn â Data Bill News Bryn, exclamation mark, dyna sgennau lawr y notes fi. Okay, so... Pause am eiliad. Da ni yn... So a dwi'n cael ymlaen siarad ta dwi'n disgwyl Iestyn dod yn ôl. Pipiwch ti'n ôl y llenni yma, right? Dwi newydd derailio'r podcast a bob tro ni'n trio login online, oedd FaceTime yn crasho. Oedd FaceTime fi yn crasho continuously. 4 gwaith. So dwi rwan ar y ffôn. Mae Iest newydd ddechrau cael cursed FaceTime hefyd. A wedi dropio off y galwad. Guys, dwi eisiau gwneud whole rhaglen am faint o shit ydi stuff Apple erbyn hyn, right? Beth sy'n dymlaen o'n? Yes, ti'n cursed hefyd. Na, well, sort of. Y Metaverse nath hijackio'r audio channels i gyd a cicio fi off FaceTime. Sorry Apple, I take it back. Ti ddim yn shit. Bye Zucker i gyd. So dwi wedi cael hwnna lawr hwnna, dwi'n mynd yn ôl na. Oce, da ni just Mae hwn i gyd yn aros yn y sioe. Pipiwch ti ôl y cyrten. Hel, dewch ti ôl y cyrten i gael llond flasg o brandy ar hyn o bryd. Fel y cwna maen nhw'n gyrru fyny top yr Alps. So, be oeddech chi'n gwneud am Bryn o flaen y sioe? Bryn o flaen y sioe. Pan ydyn ni gychwyn recordio'r sioe yma, o Rishi Sunak newydd datgan bod o'n mynd i'r etholiad. A gofyn i Cymru sut o'n mynd i wneud yn yr Euros. Ie, well done. Nath o actually dweud na? Do, nath o. Nath o dweud, you looking forward to football? Motherfucker. So, oedd o mewn rhyw factory neu rhyw warws? Bragdi, tiny rebel neu rhywle dwi'n mynd. Ie, a so oh my god. So he's trying to relate to the common man. Relate? Well, advert Apple, know your audience. O'r advert Apple ydi item 2 ar y newyddion. So anyway. Rishi Sunak, yes, I know poor people. We're not friends, but, you know. Yes. We had some come to the house to fit the fence to keep the poor people out. Yeah, not friends. Anyway, right. Pan ydyn ni gychwyn recordio sioe yma, oedd hi newydd, oedd hi y diwrnod ar ôl iddo fo yn awsio bod yr etholiad yn digwydd. I rhaid i chi sydd ddim yn gwybod be mae hynny. Apocalypse. So be
be sy'n digwydd pan mae'r llywodraeth yn anawsio bod yr etholiad am digwydd, mae Parliament gorau cael lawr a wedyn mae'r Parliament yn cael mae'n disolfio Parliament a mae pob yn cael ei ethol. So mewn wsos fi gynnu ni ddim MPs o gwbl, fydd nhw gyd yn fyny am etholiad eto. Gret, oce, champion. O be mae hynny hefyd yn fod i fynd i Parliament ddim pasio unrhyw deddfa newydd. A mae be bynnag oedd yr Parliament yn considero ar y pryd, maen nhw'n gorfod penderfynu, ydy ni unau'n gadael i'r fesur disgyn, neu da ni'n gallu cytuno i pasio'r mesur cyn i ni cael pob dim i lawr. Un o'r deddfa oedd fyny cael considero ar y foment oedd a Data Protection and Digital Information Bill, sef diweddariad i UK GDPR, sef oedd arfer cael ei alw just yr GDPR. So da ni trafod sawl gwaith. Sawl gwaith o blaen. Ni big fans. So, be oedd yn gret oedd pam nath... So, oedd yn un o'r deddfa dwythau cael dod i fewn o Ewrop, wedyn pan nath nhw mynd trwy'r whole Brexit bullshit. Shenanigans. Nath nhw fewn a mynd search and replace GDPR efo UK GDPR trwy'r whole thing, a dyna sy'n nath nhw newid o. Anyway, so mae nhw wedi bod yn dweud, mae'r llywodraeth wedi bod yn dweud bod yna problem efo'r GDPR ac i ryw radda mae yna elfenna efo neu risk assessment, elfenna efo adequacy agreements a pethau fel y gyd sydd eich angen bach o sandio, dim necessarily eich court o baent, dim necessarily i hacio allan ac i rhywbeth arall di adio fewn i lefo. So, oedd y llywodraeth yn mynnu'n a dyna beth nhw'n trio wneud. Ond, hefyd, mi o'n elfenna lle oedd nhw'n mynd i newid sut oedd pleidio'n gwleidyddol yn cael ymdrin â data. Chi'n cofio bod yr campaign y Brexit oedd nhw wedi defnyddio'r data o Facebook i gallu targedu pleidleisiwr. So oedd y deddf mam newid sut oedd pleidio gwleidyddol yn cael ymdrin â data. Oedd y hefyd am roed yr caniatad i'r llywodraeth gallu edrych ar cyfrifon banc pobl oedd yn cael benefits gen o lad. A hefyd oedd o'n ag o hyn i ryw radd am hefyd creu trafferthyn iddyn ni be maen nhw'n cael o'r EU Adequacy Agreement. So, beth yw hwnna ti, o fewn yr Undeb Ewropeaidd, maen nhw wedi cael un safon ar gyfer data pobl, gret. Be mae'n dweud wedyn ydy, ti'n cael mynd ar data na allan o'r hwnna, sa bod na i wneud cytundeb pendant mwyn lle, neu bod gen ti adequacy agreement. So be mae hynny'n gallu neud, mae'r Undeb Ewropeaidd i dweud, mae'ch data protection regime chi gyn gystad â'i ni, so da ni wedi cytuno ar lefel llywodraethol bod hyn yn iawn, so da chi'n gorfod cael cytundebau penodol rhwng cwmnïau i'n gallu mynd â data dros o. So mae hynny'n andros y safing mawr i cwmnïau dros y byd, dros Brydain a yn Ewrop. Enwedig os ti'n ystyried bod mae bob dim AWS sydd yn gweithio Brydain yn hosted yn mwy o lain i Werddon. So, mae hynny'n... So, yeah. Anyway. Snw'n bont, heb di gwario'r holl bres na ar ffocin defective stuff yn ystod Covid a stuff fel yna. Anyway. So, oedd yr haws ti ar glwyddi yn eistedd ar hwn chydig bach yn trio rhoi bach o mwy o sylw iddo fo. Oedd ar i just i pasio i third reading yn y Commons, oedd yn mynd trwy'r report stages yn y House of Lords, a fydd o ddim yn cael ei defnyddio, bydd o ddim yn un o'r bil sydd yn cael ei adio fewn i'r wash-up. So fydd o ddim, mae'r mesur yn disgyn, so fydd y newidiad yma ddim yn digwydd, sydd yn newid o'n da i ni gyd. Dwi ddim o reidrwydd meddwl bod y bil yn mynd i ffwr, mae'n bosib sy'n gallu dod yn ôl mewn rhyw ffordd yn y dyfodol, ond fydd yn byd yn digwydd cyn yr etholiad. So,
Mae hynny'n great news. Mae eisiau chi edrych ydi chwilio am yr Open Rights Group ar y we boi gret o'r Jim Killock. Mae o di Cymru ac yn cadw golwg ar pethau fel mae'n werth dilyn os da chi eisiau gwybod mwy amdan hawliau digidol a preifatrwydd. So, love it. Gyn ni just gorffen y podcast fanna. Shout out i'r OLG. Mae'n win mawr in terms of preifatrwydd data, so mae'n good news. Ar ôl i ni fynd, dwi'n gwybod ffaint o hir da ni wedi bod yn trafod hon, mae wedi bod yn teimlo fatha ers Brexit. Mae wedi bod yn mor hir. So gafodd GDPR i basio gan yr Undeb Ewropeaidd. Gafodd ei greu yn 2016, ddoth o ddeddf o 2018. So, mae o wedi bod efo ni es i pen amser yn byd hyn. So, da ni dal really dwi'n i'n dallt be ydy'r siap hwnnw, be ydy'r cryfder yn efo, be ydy'r gwendida, lle mi angen eich... Mae'n nuts bod, dydw i ddim yn un gret i fel craffu'r stuff llywodraethol, ond y ffaith bod nhw'n trio syfio fewn. Hefyd, gwn ni edrych fewn i bank accounts bobl sydd ar benefits. So hwnna'n just smwsio hwnna fewn i, ac yn i fel, So mae'r fersiwn Prydeinig yn un eitha odd yn barod, chos oedden nhw wedi rhaid carve-outs eitha mawr i'r heddlu ar security services, pretty much cael edrych ar beth bynnag oedden nhw isio. Ond fysa hwn di bod yn newid, andros o newid mawr, ac yn gallu o llywodraeth edrych mewn i llythrenol i'r bywyd person dydd wrth dydd, heb unrhyw fath o achos neu unrhyw real reswm i wneud. A so mae due process yn mynd allan trwy'r ffenast, mae'r hawl i preifatrwydd yn mynd allan trwy'r ffenast. Os i'n mynd arno fo, mae beth ti, os i'n meddwl wan yn y byd i'n gydol lle da ni, dwi'n ti'n rili delio efo cash i mwy, so os gyn ti'n rili... Mae'r banc yn gwybod munud wrth munud be ti'n neud yn dy fywyd. A lle wyt ti? Lle wyt ti, lle ti'n gwybod be ti'n gwario ar. So, mae hwnna'n rhoi lot o wybodaeth. Bydd chi fod yn beth da ar adegau os ti'n gwario 100 quid yn Llundan a munud nesaf ti'n gwario 100 quid yn Berlin. A wedyn, hwnna'n bach o dodgy. Ond mae hwnna'n rhywbeth diogelwch yn ysod be mae'r banc yn gallu neud. Neith y banc fflagio hwnna mynd. Chos y peth ydi, di'r banc methu benni hynna'n gyrrych ti jail. Dwi'n methu neud hynna. Mae'n chi tred Erlyn, absolutely, ond dwi'n gyrrych ti jail straight away. Dwi'n methu wedyn tred rownd a dweud, hei, ti di bod yn gwario miloedd o'r bunna ar gwefan a gambling. Ti'n mynd cael benefits i mwy. So fuck you, cut off. Dwi'n methu dweud, ti'n dweud bod chdi'n yn sal, ond ti yn gwario yn off-license bob di Gwynar. So fuck you fath o beth. A mae hyn i gyd yn... Mae'n wahaniaeth lle ti'n creu investigation, a mae'n checks and balances o'r sy'n pethau fel mae'n gweithio. Ti'n gorau mynd a ti'n gorau cael tystiolaeth, mae'n achos chys, fel mae'r system fod i weithio. A wedyn ti 1984. Ond ti'n trwy rownd a ti'n be, a Bryn fi'n flicio trwy hwnna hefyd. So ti'n dyma llywodraeth yn gallu just on a whim, dweud, ti'n be, da ni'n talu chdi child support a universal credit. Da ni basically wan yn piad y fywyd di. A mae hynny'n cam lot rhy bell a ddyliau ni'n roed i fyny fy hynna, chys, dwi'n really hoff iawn o'r slippery slope argument, ond reality ydy'r slip fel mae ti'n dechrau. Wel, mae fel agor yr argau tyma bach, a mae'na crac yn yr argau, a wedyn bwsh.
So ti'n dweud, oce, da ni'n chwilio am benefit cheat. Oce, reit. Wel, sy'n ebyn chi bod yn ebyn hynna. Ti'n dweud, oce, da ni wan yn chwilio am tax dodgers. Oce, fyddwn ni fel multinational companies humongous sydd ddim yn talu tax. Na, just bobl, ar llawr glad. Mae'r boi... Mae eisiau cynioga gyda nhw. Yn ytrach na biliynau gan Amazon. Fine. Mae'r plumber yn cymryd cash in hand job. Cash hand job? Na. Na, mae'n oce. O'n i'n mynd i fynd i fanna. Mae'n cymryd pres parod am wneud gwaith i rywun. A diolch yn disol i'n deud ar y taxom. Oce. Ydy... Strictly ydy mae hynny'n erbyn y gyfraith, chys... Mae kebab shop gorau Grangetown yn neud hynna. Maen nhw'n strictly no cards. A so ddylia Llywodraeth ddim cael mynediad i bank accounts pobl. Just by default. Ddylia hynna ddim digwydd. Hynny ddim yn rhywbeth ddylia ni rili. Ond mae'n net i bod fel rwy'n just normi, ti'n hyd yn oed yn gwybod bod hwnna ar y gweill. Ni'n hyd yn oed yn gwybod bod hwnna'n debygol o fod yn thing. A peth ydy hefyd, chyd peth ddim mae pobl yn... Ydw i'n nes i siarad amdan hyn i pyn mis dwytha, hwn yn part o pan dwi'n teimlo sort of shit am job fi. Ydy, mae'n troi allan oedd yn andros o anodd i cael pobl i poeni amdan be mae pobl yn edrych efo data. Mae'n just y data, be di'r big deal? Mae'n huge o deal. Mae'n newid mae'n rhoi andros o lun i rywun o beth sy'n meddwl digwydd ond o bendi. Mae'n creu siap, mae'n creu sefyllfa lle fydd rhywun gweld munud wrth munud be wyt ti'n meddwl amdan. Ti'n gallu darllen stori bywyd rwy'n trwy transactions nhw, dweud? Chys peth i sy'n amdano fo, ti eisiau gweithio chi mae rhywun yn byw, wel, maen nhw'n prynu lot o pethau bach, 5 pins, 3 pins, 2 pins, yn y siop, mewn siop co-op. Reit. Mae'n eitha tebyg bod nhw'n byw yn yr ardal yna, felly, so maen nhw wedi pigo allan am llefrith neu am dorth neu rhywbeth. Ond rydyn nhw'n gwybod lle maen nhw'n byw. Maen nhw'n prynu lot o... maen nhw'n prynu pethau pret yn gwybod hanner dydd yn yr station yma bob diwrnod. Mae'n eitha tebyg na fanna maen nhw'n gweithio. Ti'n chi bildio fyny llun o fe. Ti wedyn yn meddwl fatha, maen nhw'n... Marchnata, di wedyn yn de, mae fel... Wel, mwy na marchnata mae'n mynd i fatha... Ti wedyn yn meddwl fatha, wel, ti'n gwybod wedyn... Mae'n prynu... Mae'n tapio fewn ar station yn Gaerdydd, mae'n tapio fewn... So, da'n gwybod pa ffordd mae'n mynd adro, da'n gwybod lle mae yr ysod y diwrnod, da'n gwybod wedyn... mae wedi bod yn prynu gym memberships, mae wedi bod yn prynu magazines, mae wedi bod yn prynu rhyw lyfrau, so dwi'n gwybod be'n meddwl amdano. Mae'n bildio fyny darlun o bywyd person, a da ni jyst yn rhoi... Sydd yn accessible i'r llywodraeth o dan y ddedd y fyna. Mae o jyst yn rhywbeth fedrych ti'n... lle wel ti'n anghyfforddus, Bryn, ti'n fel, Mae jyst yn... Mae cael pobl i boen amdan y peth. Sgyn ti'n preifatrwydd wedyn? Ti'n cael gymaint o preifatrwydd ti'n meddwl gyn ti? Dwi adra, maen nhw'n gwybod bob dim bron amdana chdi. A wedyn ti di roed yr ffygin Alexas sy'n gwrando beth y ben ti roed yr ffygin yr Siri sydd yn fatha po hi di cael rhyw lobotomy. Mae'n just yn... Mae'r holl peth wedyn yn adeiladu'r llun ma, ti ddim yn gwybod be... Mae'r lle mae'r stwff mae'n edio fyny, pwy sydd efo mynediad iddo fo, a be maen nhw'n neud efo fo. Dwi'n teimlo, Bryn, os ydyn ni'n edrych ymlaen wan 6 wsos a bod Llywodraeth Llafur yn dod fewn, dwi'n teimlo fel bod fi'n gwybod nesau ddim amdan intentions... Na. Dim byd nhw, does am byd i ddeud am hwnna. Ond falle bod hwnna i ni... falle bod hwnna'n rhywbeth ar gyfer y penod nesaf. Literally edrych fyny manifestos bobl. Mynd rhaid, so be ydy'r stuff? Watchwch chi hwnna, gallai hwnna cyfri fel ymchwil / gwybodaeth. So, pidwch y dalch gwynt.
So ni'n really licen neud ymlaen i hot topic ar text grŵp yr heclediad, fer iMessage grŵp ni. Mae na un o blaid dau yn erbyn, dwi'n teimlo, fideo hysbyseb newydd Apple ar gyfer yr iPad generation nesa, diweddara, skinny manili, fat-phobic iPad yma. Sydd yr hysbyseb sydd wedi creu gymaint o disgwrs ar-lein mwyaf dwi wedi gweld ers mor hir. A dwi yn licio'r rhain. Yes, ti eisiau mynd yn ei drwy, cos mae hwn yn rhywbeth oedd ti, achos ti oedd ydi... I suppose ti oedd ydi rhoi heads up i ni amdan yr cynnyrch. Dwi'n mar social media mwy, so ni mwyn i'n gwybod amdano. Nes i watchad y ddigwyddiad i gyd, a wedyn oedd yr hysbyseb yma'n rhan o'r hysbyseb mawr 3/4 awr oedd gyda nhw. So, oedd o'n rhan o hwnna, ac o'n i'n gweld be oedden nhw'n mynd amdan, ac o'n i'n deall y concept a fod nhw'n sgwisio, fod na press masif industrial yn gwasgu lawr ar offeryna cerddorol, paent, cyfrifiaduron, analog art equipment. Ac gemau computer, arcade cabinets. Arcade cabinets, a felly, a sgwisio nhw'n reit lawr, ac yn diwedd Dinistrio nhw sy'n rhai yn deud. Byrstio allan, ac wedyn mae'r compressor yn codi fyny, ac gen ti'r thinnest iPad ever made yna i chdi. So mae bob dim yn hwnna wedi cael ei condensio i fewn i'r iPad tyna. Dyna ddyn nhw'n trio dweud. Ond be welodd pob arall? Nes i'n weld o i ddechrau ni, ond dwi'n gweld be maen nhw'n feddwl wan. Cos oedd y ti'n excited botch? O ti fel, am fod, mae'r paint o stoff, y potensial sydd o fewn iPad, os ti efo'r gallu ar mynadd i weithio ar iPad OS, yn anhygol, yr holl stoff ti'n gallu gwneud fo. Fysa Iestyn yn 17 i garage, efo garage band ar yr iPad yn recordio music. Just wrth i fodd, a wedyn fysa ni yn mynd i fewn i foundation course celfi efo hwnna ac yn gallu sketcho arno fo a creu pethau 3D anhygoel yna fo. Mae'n just yn absolutely bonkers beth ti'n creu efo fo. Ond be welodd pawb arall o'r byd celfyddyda oedd fod yr cwmni mawr, un o'r cwmnïau mwyaf yn y byd, yn sgwisio lawr ar y celfyddyda ac yn just yn dod ar slab metal oer ma allan ohono fo ac fod oherwydd mwyn i gyd yn teimlo fatha fod nhw'n cael ei sefyll ar oherwydd y protestio a'r streics sydd wedi bod yn mynd ymlaen yn America ac toriadau o funding. O'n i'n reidio adre o'r gwaith heibio'r Senedd ddoe neu echddoe ac yna protest enfawr o cantorion opera achos mae Opera Cenedlaethol Cymru mae i cyllideb nhw'n cael ei dinistrio a ti'n mo, pa ti gweld fel cor opera yn neud protest enfawr, o hwnna'n really affecting. The actor Hugh... Oh, sorry. O'n i'n dweud, efo'r technoleg hefyd, o'n i'n dweud, efo'r protestio, efo yr strikers, pobl sgwennu a'r actorion, o gyn ti heddiw'r stori Scarlett Johansson di cael ei cripio allan, chys oedd OpenAI wedi creu chatbots newydd, oedd basically fy llais hi. Mae hwnna'n un o'r stories sydd yn ni. Dwi'n cytuno fo chwaith. Gawn ni fewn i hwnna munud. Mae hwnna nesa ar y stories ni. So hwnna dwi'n segwe amazing, Bryn. So the actor Hugh Grant, so mae hwnna yn erthygl y Guardian yn dan. The actor Hugh Grant wrote on X that the advert represented, quote, the destruction of the human experience, courtesy of Silicon Valley. My friend of the show, Craig Modd, wedi rhoi, ddod disgrifed o'n great. This iPad is so thin that we had to sacrifice everything you love and destroy all the romance of the world to make it so. Enjoy! I mean... so dyna the vibes.
A mae hwnna really, achos oedden ni'n cael y sgwrs, achos oedd Iest o, ond mae'n hollol wir, mae'r stwff mae gyd yn iPad. Ydy mae o. Ond, yng ngeiriau'r merch bach yn y mîm, por que no los dos? Pan llwn ni ddim cael analog art a tactile, real world offer yna a stwff, yn cael ei recordio ymlaen i y symboliaeth Silicon Valley, achos oedden nhw just isio wneud delwedd drawiadol. Fucking marchnata. Fy nghas beth. Oedd y ffordd gwell i wneud o a cael yr un i negas. Oedden ni trafod ar y pryd, oedd yn fatha... Ie, beth ti'n dweud? Beth ti'n dweud? Oedd fatha Mary Poppins carpet bag kind of situation. Ie, hwnna dio. Bys nhw gyn dod allan. Ie. Oedd rwy'n wedi gwneud reverse version o'n efo, gan deud mae hwn yn well. Wel, beth ti hefyd yn meddwl di, fatha, ti'n tynnu'r stwff mae gyd allan, wedyn ti'n pwysio'r bwtwm, a wedyn mae'n fatha, ti'n ti'n hen THX adverts. Lle oedd y boi'n ista, mae'r music just yn waldio fo'n y gwynaf, mae'n gyd mynd o'n mor. Ti wedyn yn cael fatha rhyw corwynt mawr ddod allan o'r iPad, signo'r bob dim i fewn, a tynnu'r whole thing i fewn, a mae'r boi fatha... Ie. Ond y ddelwedd ydi o'n beth. Y ffordd gath o'i greu, dydy o heb di cael ei gyhoeddi os oedd o di cael ei greu yn wir neu ydi o'n CG. I mean... Os maen nhw actually physically wedi malu'r stwff na gyd, wedyn gynnau broblem efo fod e. Mae'n wastraff. Yn wastraff diri sydd yn ôl y cwmni sydd yn trio cael ei zero emissions efo bob un product erbyn 2030. So, oedd na definitely ffordd well o fynd drwy ti yn diwedd. Beth ydy hefyd, dwi'n meddwl, maen nhw di rili di chi dal wrong place at the wrong time fath o beth, chys fe fel ti'n dweud, Sion, mae'r Arts Council wedi torri funding lawr i lot o dwi'n gweld o fama eich hyndan efo yr English National Opera, maen nhw'n gorfod symud allan eich hyndan i gyllu mae lot o'r cantorion, yr offerynwyr, pobl stage and design a bachu costuming, mae lot o'r stwff yma, maen nhw'n colli pres. Mae gyn ti, a maen deud yn Private Eye, sôn amdan yr opera Brydau yn Gymru, bydd nhw'n methu mynd ar tŵr fyny i Llandudno. Worst Tory government ever. Sgyn nhw ddim yr arian i actually gallu talu i fynd ar tŵr. A beth ti wedyn yn cael ti, mae pob dim ti really wedyn... A'r syniad oedd, ond i lys beth nhw'n pan nhw'n yn torri'r funding i'r grŵps ma, oedd dweud, da ni eisiau chi gadael Llundain a mynd allan i y lad a neud y meddwl. Ti'n dweud, oce, ffain. Os ti'n derbyn hynna fel syniad, wel, mae'r Opera Cymru dyn nhw'n methu mynd o Gaerdydd fyny i Llandudno. A ti'n sôn am fatha angen cael allan o'r... Mae bron bob dim yn Gymru, mae'n teddi digwydd lawr yn Gaerdydd. A ti'n sôn am fatha... So ni'n... Yes, ti'n... Yr unig amser o'n ni'n cymryd i'r theatr pan o'n i'n tyfu fyny oedd unwaith y flwyddyn pan oedden ni'n mynd i theatr Gwynedd i watchad y sodding pantomime. Ac o'na'n gret. Tom Sean Catty, legendary. So do'n na ddim theatr byw really digwydd yn y gogledd. O'n am opera, do'n am access i'r stwff fel la. A ti'n sôn am fatha, so, cael allan o Gaerdydd, briliant, ond mae nhw angen pres i wneud y bydda. Ti'n torri oed o bres gyn nhw, dyn nhw'n methu mynd allan, a dyn nhw'n methu cael... A ddim beth ti'n wedyn yn difyn efo'r situation ydi, ti'n methu ysbrydoli pobl, sydd yn meddwl wedyn, dydy'r pobl na ddim wedyn yn mynd i mewn i astudio yr art, sydd yn wedyn rydyn pobl ti'n gael, ydy pobl sy'n mynd i'r ysgolion drud. Mae nhw'n cwyno, diweddar bod... bron bob un actor mawr enwog cyfeinig sgynnu dod o Wel, ysdi'r database, oedd rwy'n wedi actually creu database, oedd yn deud faint o, oedd o just yn deud rhestr humongous o actorion, like bobl bys ti byth yn meddwl,
faint oedden nhw wedi bod i fee-paying schools. So dwi ddim yn gwestiwn rhain yn ysgol bonedd traddodiadol neu ysgolion ti'n goffod aros dros oedden nhw, ond oedden nhw gyd yn fee-paying. Ac oedd o'n bonkers. Oedd o'n bonkers. Achos oedd o'n rhoi fel IMDb, ond literally i bobl ysgol bonedd. Ac o'n i just fel... Oh my God, o bobl sa ti'n mynd yn meddwl, fel Daniel Mays o bobl fel na. Yr actor, a ti fel, oh my God, like, he's London, isn't he? A ti just fel, oh my God, yeah, of course. So ti'n gweld... Ti'n gwybod na? So ti'n gweld hysbyseb fel ma'n dod ar amser yna. So ti'n meddwl, os oes yna ddim pwysa ar funding, dwi'n meddwl eich fysa hwn i cael hanner cymaint o... Backlash a gafodd o. So ia, oedd o fatha tone deaf yn yr amser oedd o wedi cael ei greu. Ond eto, ti'n meddwl, mae wedi dod o cwmni marchnata yn Silicon Valley lle yr emphasis ydy y peth tenia, y peth cyflyma, y peth... Mae'r bybl yna yn bonkers. A diwylliant yna, ti'n meddwl? Mae'n tone deaf, dwi'n ddim yn cymryd sylw beth sy'n mynd ymlaen yn y byd, ond ddim yn deg. Mae just fel bloody Hunger Games yn dydw. It's just bobl y capital yn Hunger Games. Gyd ydy. Ond mae'n bonkers, achos dyn ni mewn, dwi'n siŵr so ti Iest ydi gweld fel yn y byd darlledu yn Gymru yn arbennig, a lot o bobl wedi bod yn sôn amdan bod mae prisio tai, wel, ddim wedi gael yn Gaerdydd, dwi'n siŵr beth yw'r sefyllfa Gaernarfon, prisio tai, cost of living, fel petai, like, literally pris byw rwan. Dydy bobl ddim yn gallu dod lawr i gychwyn gwaith fel rhedwr. Ti'n physically, ti'n methu fforddio rent i ddod i entry-level job mewn darlledu rhagor. So ti'n mond yn mynd i gael bobl sydd yn gallu cael mam a dad i fforddio i talu rent dros i helpu ti fo rent. Mae nhw'n... Yr unig pobl sy'n cael jobs fel redwyr ydy pobl lle mae rieni nhw'n byw yn y diwydiant yna barod. So... achos, ti'n modd, o'n i'n sicr yn teimlo, o'n i'n edrych yn ôl, fi a sy'n effernol o lwcus, achos oeddwn ni'n gallu byw mewn house share, ac o'n i'n gallu dod fewn i gychwyn job reit ar y gwylod, a gwneud, ti'n mo, be... 2,010 neu rhywbeth y flwyddyn i ddechrau fo, oedd hyn fel 20 mlynedd yn ôl. Ac ar yr adeg, o'n i fel, mae'n gret, llai fforddio fyw yma, a os di hwn ddim yn gweithio allan, fyddai di cael amser, fyddai di dysgu rhywbeth. Ac o'n i'n lwcus iawn, o'n i jyst i gallu cario ymlaen. Ond dwi genuinely meddwl i bobl sydd yn cychwyn rwan, dydy'r house share, ti'n mynd i allu cael yr house share na hyd yn oed, yn yr ardal yn ddigon agos i'r gwaith. Gallai ti cael house share, ti'n mo, hanner awr i ffwr, ond os wyt ti'n eisiau gwneud gwaith reit ar entry level, ti di'r cynta na, ti di'r ola yn gadael. Mae 20 mlynedd wedi mynd heibio, a maen nhw dal yn cynnig 13,000. A mae chwyddiant wedi mynd fyny 20% mewn yn yr 5-6 mlynedd diwetha. A dydy, achos ti'n edrych ar... un o'r graffs mwyaf brawychus wyt ti'n gweld ydy y graff amdan prisiau cyfartalog yn mynd fyny, ond cyflog cyfartalog yn ddim yn symud. Yn llythrennol ddim yn symud ers 2008. O hefyd yn yw'r mae'r efo'r cyfloga yn aros yn fflat. God, I'm mynd yn rili leidyddol yr rifin yma. Bairishi di hwn. Bairishi. Mae'n election one. So efo cyfloga yn fflat, mae'n efo sgyn pobl i arian i wario ar cynnwys a gallu mynd i'r cinema, mynd i'r hwnna. So mae prisiant gostwng. Mae nhw'n mynd am Netflix subscriptions am 5.99. So mae bob dim yn gweithio ar sgel. So dwi ti ddim reit rwydd. Mae nhw'n trio gwasgu cymaint y cynnwys allan o gilliad o bres sy'n bosib. Mae nhw'n trio cadw'r costa lawr. Dyma pe wylwn ni efo'r protest efo AIs ma. Di ffeid, pam talu i rywun sgwennu sgript pan nhw'n just cael ChatGPT yn edo iddyn ni. Mae'n gret. So wedyn mynd a wedyn llai o arian yn cael ei wario. So mae'r llai o bobl yn gallu cael ei talu i cael y jobs yma. A fydd wedyn elfen sy'n neud ni'n humans. Humans. A diflannu, chys
da ni wedi really gwerthfawrogi gwerth y peth. Tan bod o ar fynd i flannu. Mi nes di pigo fyny ar, ac oedd guest yn fflagu fyny bod yn un o'r storis da ni'n mynd i siarad nesaf, ydy ma na rhyw fath o frwydr gyfreithiol rhwng Scarlett Johansson ac OpenAI. Diolch di mynd yn gyfreithiol to. Mae'n apparently mynd o thyra wedi cael ei yrru, ond dydy really mynd ymlaen i... Ond maen nhw wedi tynnu'r teclyn. Fel da ni'n recordio, be mae OpenAI wedi wneud ydy wedi newid yr llais Sky, sef yr un mae pobl yn honni i swnio fatha Scarlett Johansson, i ddim fod yr un default yn yr version 4 newydd ma. So, mae'n ti dal yn gallu newid yn ôl iddo fo os ti isio. Mae llythyr hi yn ardderchog, achos mae hi wedi gyrru llythyr yn dweud, last September, I received an offer from Sam Altman, who wanted to hire me to voice the current ChatGPT 4.0 system. He told me that he felt that by my voicing the system, I could bridge the gap between tech companies and creatives and help consumers to feel comfortable with the seismic shift concerning humans and AI. He said he felt that my voice would be comforting to people. So, parcio ni hwnna, ddon ni'n ôl hwnna. After much consideration and for personal reasons, I declined the offer. 9 months later, my friends and family and the general public all noted how much the newest system named Sky sounded just like me. Sounded like me. Oedd hi'n deud, 2 days before the ChatGPT 4.0 demo was released, Mr. Altman contacted my agent asking me to reconsider. Before we could connect, the system was released. Mr. Altman even insinuated that the similarity was intentional, tweeting a single word, her, a reference to the film in which I voiced a chat system, Samantha, who forms an intimate relationship with a human. So mae gyd, fel o'i ochr hi, dwi'n mynd beio hi o gwbl. Mae hwn i gyd yn sys iawn. Dwi'n gweld yr idiocracy o Sam Altman. Mae o boi yn mynd ymlaen a yn arwain y ffordd mwy o idiot mae'n dod ar draws fel. Mae quotes arbennig gyda fo amdan pethau, amdan sut mae'n gweld dyfodol humanity a stwff. Mae'n trach i ni fod yn idiot ar fath o parallel lines a Elon. Mae'n just fucking ond ddim yr un peth. Ond i ddefod trio haslo i gael Scarlett Johansson i fod y llais fod o'n amlwg be oedd o'n dweud oedd o'n meddwl, wel, mae pawb yn nabod i llais hi, fydd nhw'n teimlo'n cyffyrddus i siarad efo hi, ac wedyn be nath nhw, dwi'n meddwl, oedd mynd allan a ffindio actores arall, ac i fi, dwi wedi gwrando ar llais hi yn Her, yn y ffilm Her, ag y llais OpenAI, a dydyn nhw ddim yn debyg i'n lystiau, maen nhw'n wahanol, am fod, pam nes i glwad y llais am tro cynta, heb i'r holl helbil yma godi, o'n i'n meddwl, oh my god, llais y person Delilah yn y game Firewatch di hwn. Oh, interesting. Sef, beth di enw'r actores? Na i chwilio fo, dal ydi fynd. Sissy Jones. Na ti. So mae hi yn neud voice acting mewn llwyth o gema a di ennill BAFTA am i lleisia mewn games wahanol. So mae hi di neud Starfield newydd, Texas Chainsaw Massacre, so lots of games voicing. Lot o games. So fysa hynna'n neud sense. A wedyn mae hi di neud un cartoon dwi'n gweld efo yma, The Owl House ar Disney+. Dwi'n gweld hwnna. Ac mae llais hi, mae hi yn efo llais unigryw. Ac mwyaf dwi'n clywed ar un OpenAI, mwyaf mae'n swnio fatha hi. Ond dydy hi heb di cyhoeddi'n byd ar socials yn dweud na hi ydi. Taw hi sydd wedi gwneud, na. Ond mae'r ffaith fod nhw'n mynd ar ôl hi, oherwydd maen nhw wedi gwneud i tweakio'r llais i wneud o yn flirty, ac fel a mae y llais yn Her, mae hi'n flirtio efo Joaquin Phoenix.
Ac, so dyna lle mae'r tebygolrwydd yn dod i fewn o, mae dy feddwl di'n dechrau meddwl, mae o'n swnio, oherwydd yr ffordd mae'n siarad, dio. Diolch necessarily yr llais i hun. Diddorol. Ond, mae hwn, allai weld gymaint mwy o litigation yn dod efo pethau fel hyn, achos bod mae corpus lleisiau rhywun fel Scarlett Johansson allan yna anyway. Ti jyst yn gallu crafu fo. A da ni wedi gweld o'i ryw radd hefyd barod efo... So gyd si Peter Cushing oedd wedi cael ei CG mewn i Rogue One. A gyd si Carrie Fisher hefyd wedi cael ei CG mewn i... Oh god, ie. Ond oedd teuluoedd nhw wedi cytuno, doedd dyna oedd y wahaniaeth, de. A post-mortem, beth ti'n gael fo? Post rhywbeth. Mae Scarlett Johansson yn trio wneud ydy wneud yn siŵr fod os neb efo ddim hawl. Os mae yna unrhyw debygolrwydd allan yna, efo unrhyw beth fe gwyneb a'i llais i, mae'n mynd i stampio allan. Hyn ydy'r pwynt ydy, mae'r teulu di gwneud caniatad. Ond yr person wedi cael ei caniatad. So, ddarin nhw... Ddarin nhw ail rando i rifin o How Did This Get Made oedd rifin o Sky Captain and the World of Tomorrow ac oedd nhw wedi cylio at ei gilydd clips o Laurence Olivier a di adio fo mewn i'r ffilm a just fatha trwy clips o hen ffilms a ti fatha eto mae'r teulu di cytuno mae'r teulu cael talu lot di'n eich bod y person yna yn rili'n hapus iawn yn ei fywyd. Ond eto... Y person sy'n rili efo'r hawl i ddeud... Ac efo'r... Chos dim llais i... Ond lle ti'n stopio fo, oherwydd pam gen ti Forrest Gump yn cyfarfod â JFK, pwy sydd yn dweud, iawn, mae'n iawn i Forrest Gump cyfarfod JFK? Mae nhw wahaniaeth i ryw radd yn y sefyllfa yna, ti'n cael ti ddim yn ti'n dylunio tweak bach i hanes just mwyn pwrpas y stori ti ddim yn neud i'r person yn neud rhywbeth hollol tu allan i be oedd nhw'n reidrwydd yn disgwyl fel person ar y pryd. Mae'n gret iddo fo. Ond fod oedd yr advert Audrey Hepburn a'r chocolate bar na yn ffocin atrocious o'n i'n meddwl. Creepy. Oedd o'n... Hwna nath bron dechrau fo i gyd off. O pobl yn amazed, look at what we can do. Ac cyn meddwl, should we have done it? A da ni'n mynd yn ôl i... pobl marchnata hyd e. Da ni'n mynd yn ôl i Goldblum's Drapers of the world. Ie. Yn ôl i Goldblum's law, cyn ti'n gallu neud o, ddol i chdi neud o. Mae'n rhywbeth hollol wahanol dydy. A eto ti'n meddwl, dy ddim yn... Ti'n edrych hwnna, dda'r Audrey Hepburn adnan 2013, dwi'n edrych hwnna fo. Ie. A peth ydy, mae'n hawdd iawn, mae'r teulu cytuno, dim gwyneb y plant, dim llais y plant, llais y person sydd. So ti fel person enwog yn wedyn yn meddwl fatha, mae'n ei drestio ymlaen ti i wneud rhywbeth peth call. Na, mae nhw hynny, mae'n dweud, mae rhywun o Hollywood yn dod yn dweud, rown ni fucking 50 million, chi just sign it on the mapper, mae'n dweud bod ni'n cael neud be bynnag da ni isio efo delwedd a llais eich tad chi. Mae yna peth o hyn yn cael ei adresio yn ffilm The Fall Guy, allan o bob dim. Dwi'n mynd i spoiler fo, mae'n werth i weld oherwydd mae nhw'n adresio oherwydd fod wedi cael ei wneud gyn certain pobl ac mae nhw'n dropio hints amdan stwff fel na trwy'r ffilm i gyd. Gwych. Ond, so eto yr hawliau a eto cymeryd elfen o'r bit sydd yn neud ni'n human fatha. So ti'n cymeryd yr data ni, y stori o beth sy'n mynd ymlaen yn y penna ni, ti'n cymeryd yn y delwedd
wedyn o'n a cwed y lais di ac yn neich ti'n neud rhywbeth hollol wahanol. Ti'n gweld o, mae'r... Mae just, yr whole syniad mae rwan, the democratisation o creepy technology, achos wrth gwrs mae deepfakes yn broblem i unrhyw un sydd efo grudge yn erbyn ti. Mae just, mor gael i fod yna. So mae fel, mae'r whole media training ti'n mynd i offer wneud hefo dy deulu o fel, galle hwn mewn fel, 10 mlynedd, galle fo'n hawdd iawn, just fod yn fake FaceTimes. Beth sy'n wir wedyn? Ti'n meddwl? Beth sy'n wir wedyn? So ti'n dweud, oce, fatha, oedden ni wylio, rhaid ni wylio Rishi Sunak yn boddi yn Drowning Street, dal yn Greta Thunberg. O'n i'n lyfio hwnna, diolch yn fawr. A wedyn mae'n trech mewn bythefnos, na, nath yn ymdigwydd. Na, deepfake oedd o. Hold on, mae 1984 references yn y sioe yma'n eitha substantial. I mean, then gweld yn ryw radd efo Donald Trump i ryw radd efo fatha just yn... Gwadu. Yn deud, o ia, na, fake, oedd o fake news, na, gyd yn... A ti'n fatha, wel, da ni'n actually bell, hynna. Sorry, dwi'n canu lawr. Na, ti ddim. Dwi'n credu, mae heno yn fel good mix o fel, gwleidyddiaeth, mae'n ni'n siarad amdano fel lot, mae'n impactio bywydau pawb. Ac realistically, da ni'n mynd i off o wynebu y stuff ma'n yn bywydau ni. Da ni'n siarad, mae'r show ma wastad wedi bod amdano, high-minded cool tech stuff. Ond mwy a mwy wrth i'r blynyddoedd fynd ymlaen, ti actually'n gweld o'n impactio gwledydd cyfan. Da ni wedi byw trwy Brexit sydd yn direct consequence o hysbyseb i Facebook. Come on, Iest. Sorry, whack on pen fi hitio'r gwyth. Nes di wacmio dy hun. Do. Nes di wacmio fo. Do. Yes, ti di bod yn cymryd llygad ar y text. Ar y text stuff hefyd. Ti di rhoi Surface Copilot, Googleo, lots of kind of releases. Ti eisiau gwneud quick round-up? Wel, ie, gan fod ti'n cael gymaint o drafferthion efo stwff Apple, o'n i'n meddwl, so fo werth tyllu mewn i pyn bach, just am eiliad i fewn i hwn, oherwydd be di o ydy mae pawb wedi cael lot o cyhoeddiadau yn ddiweddar OpenAI efo GPT-4o, a wedyn gys di Google AI.o, da ni Google, heb di sôn amdano fod fucking hell, mae hynna i gyd just yn vaporware bob blwyddyn. Faint o bethau sydd dod allan o Google sydd yn actually aros test o amser. A wedyn, wythnos yma, mae Microsoft wedi cael digwyddiad nhw yn cyhoeddi i Copilot laptops a Surface stuff nhw. So, be maen nhw wedi wneud ydy partneri fyny efo Qualcomm sydd wedi dod allan efo chip newydd o'r enw Snapdragon X, ac mae hwnna'n enw really cool. Yn based ar yr ARM system on a chip sydd yn wahanol i'r Intel x86, yr un peth a be nath Apple wneud efo'r M1 processor. Mae hyn just yn swnio fel droid o Star Wars, fi'n mynd i fod yn honest efo ti. Dyna beth nhw. So nath, mae'r Jawas di cymryd nhw trwy'r mangler. Trwy'r mangler, wedi cymryd y chips allan. Hold on, fucking Jawas ydy'r bai am y stuff iPod advert na. Fucking Jawas. Big brain stuff. Ond dwi'n meddwl mae gen ti pyn bach o gremlins yn te chdi. Wel, fi ydy'r un mwyaf. Just cyn i'r cyhoeddiad ddod allan fod Apple yn newid drosodd i Apple Silicon, sef yr M1 chips, yr ARM systems ma. Nath chi brynu Intel ola Mac Mini Apple. Ond mae o'n cursed, mae'n absolutely cursed. Mae peth gweithio dyn ni wedi prynu fel ti. Ac mae'r chips o'r M1 i fyny rwan yr M4 wedi bod yn neidio leaps and bounds yn 6 gwaith, 12 gwaith gyflymach na'r rei Intel. Mae hwn yn stryglo hefo rhedeg Roblox. Fi'n bod yn honest efo ti. Ac So, be ddigwyddodd efo'r
cyhoeddiad Microsoft oedd fod nhw wedi defnyddio yr Snapdragon X ma, a mae be ddigwyddodd, oedd Qualcomm yn gweld fod Apple yn ffocin neidio o'i flaen nhw, ond fod Qualcomm sy'n pweru rhan fwy o ffons Android. A wedyn, oedd mae Android bob tro wedi bod 2 gam tu ôl i iPhones. So be nath nhw oedd prynu cwmni oedd wedi cael ei sefydlu gan 2x Apple employee oedd yn gweithio ar yr Apple system on a chip. So oedden nhw'n datblygu chips newydd. Oedden nhw wedi ffrio fy nhw neu rhywbeth. Oedden nhw wedi cael allan ar ôl yr M2 neu rhywbeth ola. Dwi'n cofio nhw'r cwmni. Ond, so wedyn nhw'n datblygu chips. A wedyn nath nhw cael ei brynu allan gen Qualcomm. A'r Snapdragon X ma ydy ei ffrwyth o be maen nhw wedi greu. A dwi efo just y teimlad mae Apple yn mynd i drio cael gafel ar un o'r laptops ma, tynnu fod arna a edrych yn fawr. Do we have a legal battle on our hands here? Oh my god, ti'n meddwl? Oh yeah. Os maen nhw wedi mynd a patents, secrets allan a di creu yr ARM chip yma sydd o nôl digwyddiad Microsoft yn well na'r M3 MacBook Air ddod allan blwyddyn dwytha. Mae Apple yn mynd i ddechrau mynd, hang on, iddyn nhw neidio o lle oedden nhw i lle mae nhw rwan. Dio ddim yn cyd-digwyddiad fod... Ti'n deud bod o'n proprietary stuff? Dyna dwi'n meddwl neith ddigwydd. Ond, dwi'n gweld fod pobl... Os neith o'i fynd i cwrt, mwy na thebyg oherwydd fod Apple yn cwrt yn barod efo gymaint o stwff amdan fod nhw'n monopoly a whatever stwff fel na. Neith cwrt problem fel, competition is good, this is good, play ball. Hey, gawch chi talu lawyers bob ochr, pawb yn talu twrna. Ie. Am fod pam nes i weld yr cyhoeddiad yma, o'n i fatha, fucking hell o'r diwedd. Am fod ti'n cael trafferthion, ac mae yna trafferthion efo'r meddalwedd, ochr meddalwedd Apple yn gyson. Mae eisiau nhw codi i gem i fyny. Oce, mae'r caledwedd sydd allan rwan, ddim yn chdi Sioned. Dim yn fi. Yn solid. Sydd allan wan, dim yn y siop. Yn y siop, ie. Y broblem sgenna i dydy, mae pob peth yn teimlo'n really fucking dop. Okay? Mae hwnna'n... Dwi wedi deud o blaen ar y sio, mae Siri yn inept. Mae'r journal app newydd trio gofyn i fi, ydw i eisiau sgwennu amdan fy trip i Timpsons i gael goriad newydd. Actually, trwy watch fi. I mean, would you like to journal about your trip to Cardiff Bay Retail Park and Timpsons? Ac yn i fel, ti'n gwybod be? No. That's not going to be conducive to my mental health. That's not how it's advertised on your website. Yr holl bethau neis yn digwydd yn y journal. Dydy Siri ddim yn deitha fi faint o gloch di hi rwan. O'n i'n arfer gallu mynd, hey Billy, neu di, what time is it? Tra ni'n roed ar y beic, a menig mlaen a methu gweld watch fi. A swn i'n deud falle 80% o'r amser sy'n gwybod. Rwan, dwi unau'n cael blwm blwm. A dim byd. Blwm blwm. Neu... Ti'n meddwl hwnnw wedi dechrau troi'r servers off? Just a minute. Blwm blwm. Neu dwi'n cael... you'll have to unlock your iPhone first. A dwi'n fel, oh god, be mae hi'n meddwl bod fi wedi gofyn iddi wneud. So rwan, dwi'n llythrenol goffo mynd, hey Billy, what is the exact time now in Cardiff, UK? A deud o fel rhyw idiot. A wedyn, mae bobl jyst yn sbio yn y fi pan dwi'n reidio trwad, jyst yn... A wedyn, mae Billy... Dwi'n siarad fel AI. A mae Billy flirtio ôl yn human. Yr un oedd yn gwylltio fi fwyaf, oedd... O'n i just methu dallt pam, oedd pam o'n i'n gofyn what's the weather in London tomorrow? Am fod oedd o'n i'n mynd i Llundain. Ac wedyn mae o'n dod yn ôl efo'r bloody tywydd i Llundain, Canada. A dwi'n meddwl, what the hell is that? What the fuck is that? Just absolute basic stuff. So stuff fel, hey Billy, is it going to rain today? A dwi'n cael, it's not currently raining.
A dwi fel, ond dim dyna be ofnes i, Billy? Billy? Dim dyna be ofnes i! Dwi eisiau gwybod os di'r dillad ma angen dod fewn off y lain. O'n i'n rhannu stori bore yma, o'n i wedi rhoi ffôn yn y bocad, hefyd yn y bocad, o'n allwennu fi. No, tic. Ac so i'n tynnu'r ffôn allan, a mi'n dweud, Apple NFC AirTag detected nearby. Just i ffricio ti allan fel, oh my god, mae rhywun yn tracio fi. Wy'n tapio nhw, mae'n mynd, AirTag was tracked near you, ending in this number. A mi'n dweud, hang on, ffôn number fi, di hwnna? A trechen oedd yn alertio fi bod oedd yn AirTag yn hun sydd yn linked i'r ffôn yna efo fi. So. A ti'n dweud, okay, great. Just y pethau bach ma, di o dde? Y ffocin... be mae'n gael o'r... Be di'r proverb na... 1,000 cuts, neu be bynnag. Death by 1,000 cuts. Gwelltyn. Mae o'n really... Wedi torri cefn. Ffocin... Y mwyaf maen nhw'n trio wneud, y mwyaf o fragmented mae bethau mynd. Ond mae'n awful do, achos dim bwys be maen nhw'n trio wneud rwan. Dio ddim yn mynd i fod yn digon, a mae'n mynd i fod yn flynyddoedd yn rhy hwyr. A hyn ydy'r peth hefyd o, ysbos di, mae o'n, i ryw radda, maen nhw wedi bod ar y blaen y mor hir. Oedden nhw just yn dibynnu ar bod yn arloesol fel, ni oedd y cyntaf i wneud o. Wel, mae Bixby di bod allan as fucking ages hefyd. Ond hefyd, y reswm o Steve Jobs mor llwyddiannus oedd gynno fo Tim Cook tu ôl iddo fo yn cymryd gofal o'r stwff boring y logistics i gyd. So dyn nhw hwnna'n gallu... Neud iddyn nhw weithio. So dyn nhw oedd Jobs wedyn yn gallu dweud, alright, so be, dwi'n trystio'r boen yn eisiau bod gyda fi gan o screens mis nesaf i gallu neud gyn gymaint iPhones a dwi'n gallu, a hefyd i ffucio Samsung drosodd. Ond dydy o mor reidrwydd efo'r big picture vision i sort of thing na oedd gyn Steve Jobs i ni'n radda, oedd gallu mynd so stori beth y benydd efo Steve Jobs ydy bod oedd wedi mynd ar prototype o'r iPod gyntaf iddo fo, a rhywun yn gwario 10 o filiynau o byn yn trio cael y thing ma, oedd nhw'n dweud, mae'n rhy dew. A mae'n fatha, na, dyn ni llythrenol, dos am mymryn fwy o... Chi ddim sgwisio fo mewn fais. Di'r vices, di'r hydraulic presses ddim yn existio eto i ni gallu neud hyn. A mae'r boi'n cymeryd y thing ma, mewn popio fo mewn i fish tank. A mae'na bubbles yn dod allan o'n nhw. A mae'n dweud, mae'na air yn dod allan o'r thing na, mae'na space yna, get it done. Brilliant. A so gyn ti dyn nhw dyn y person sydd yn sweatio'r details bach. Sydd yn fel wedyn fatha, so hwnna di'r polish, i ryw radda, dwi'n meddwl, di'r pobl sy'n poeni am y polish na ddim, yna ddim mwy i ryw radda. So ti'n cael... Y meddalwedd sydd yn stryglo ar y funud, maen nhw'n seriously yn fatha fod na, dwi'n just achmygu cables yn hongian allan o ffocin walia ac peipia heb di cael ei blastro fewn i walia. Teip yna o beth ar y funud. Mae'r polish oedd o, gyn ti'r dyfais edrych yn gret, a gyn ti'r polish yn meddalwedd ar ei benos, ond bob dim yn gweithio yn seamless. A di hynny, mae'r varnish... sydd yn gweithio, fel, dwi ddim yn deall fel sut mae Billy yn gallu mynd yn dwpach. Hwna beth yw, bod Billy wedi bod yn gweithio. Mae cross y bod hefyd. O gyn neu ar intro'r HomePods. Dwi'n cofio. O'n i'n mynd lloeri gyfer damn thing, chos o'n i'n deud iddo fo switcho goliadau ymlaen. Oedd fatha, I'm sorry, I don't understand what you're saying. Switcho'r
fucking goliadau ymlaen. Neu dweud, faint o gloch di, fel ti'n dweud, I'm sorry, I can't reach the internet. I can't help you at the moment, fath o beth. A ti'n dweud, be fuck you suit i chi? Yeah. You have one job, pass the butter. Yeah. Hwna'n Rick and Morty reference iddo chi mis yma. Ti'n mynd beth dwi'n rhaid i gwachio do? Ma werth i weld. Mae'n gyd i wneud, mae'n gyd fatha just a polish bach. Mae'n fatha i ryw radda adeilad mawr hyfryd gret sy'n lle adeiladu. A mae'n fatha, mae pobl, mae'n gret le, mae pobl yn iwsio fo, ond beth sy'n dechrau gweld ydi fatha, dyn nhw heb di cadw'r paen ti fan yn un tamat, neu mae'r drws di dechrau ryddu. O na, mae'r drws yn deud push, ond ti actually'n gorau tynnu fo. Right, dyn nhw newid y sein. Just stuff fel na, continuously. Stuff bychan frustrating. So bob stafell ti'n mynd trwy, mae yna rhywbeth, just ddim a dwi'n gwybod mae hwn yn 100%, right? Dyma pam da ni'n neud mindfulness practice a Buddhist, da ni ar y path of enlightenment, i wynebu minor inconveniences bywyd. Pan dysa gen ti ddim byd enfawr i boeni amdan. Mae minor inconveniences fel, hey Billy, fe'n gloch di, dwi hwnna'n ddim byd. Ond pan wyt ti'n talu, stupid pres am ddyfais, ac wyt ti'n prynu fewn yr dyna'r thing, dyna fy mhrif broblem i. Dyma dyfeisiadau Apple gen pawb yn TV. Os dwi yn neud beth swn i'n licio neud, a ditio nhw, sef sut dwi'n teimlo ar hyn o bryd, allai ddim neud o. Achos allai ddim tracio teulu fi, allai ddim rhannu stuff. Nath na, ges i un annoyance heddiw. Rhywbeth bach, ond fucking annoying. Lle oedd Cynan wedi deitha fi, ti wedi gweld be di'r Apple Music Top 100 Albums of All Time? A wedyn dweud, na. A wedyn, so, oedd yn trio cael fi dyfalu be oedd o, so on and so forth. So wedyn yn diwedd, a ddeitha fi be oedd o, a fod ni'n methu gesio. So wedyn, si fynd ar Apple Music, ag pan ti'n mynd i browse, dyna oedd yr holl peth i gyd amdano fo. A wedyn yn dweud, see the top 100 list now, open in browser. Ac yn well, okay. Ond pan fydda'n just gweld y top 100 o fewn Apple Music. So clicio ar i agor mewn browser, a wedyn yn dweud, to see this, you have to be logged into your Apple Music thing, Apple ID. So I'm fucking hell, okay. So clicio arno fo, i logio fewn i Apple ID. A mae'n mynd i fod i chdi rap. Wel na, nath o reid llenwi fewn yr email address wrong yn syth, fod, pawb efo multiple email addresses, ydy. Ond os ydych chi'n meddwl, it's Apple yn gwybod pa un sy'n ffocin mynd efo Apple Music. So wedyn o'n i'n gorau ail wneud hwnna, a wedyn yn y diwedd, ffain, nath o rhestru fo a dangos o i fyny, a wedyn, wrth gwrs, os ti'n clicio eisiau gwrando ar album, mae'n neud i chdi nôl i fewn i Apple Music, wedyn, a so, pam di hwn ddim just yn y fucking app? Ond mae'n amlwg bod yr app just yn set up ar gyfer un peth. Just na ddim lle yn efo, just i roed like a web page. Just fucking web page. Mae part o'r toolkit bod ti'n gallu just tynnu web page mewn i'r thing di. So dim nesli... Yndi. Mae rhan o bob API gyn bob app. So chdi'n gallu... Ond pam fysa oedd rhaid i fi logio fewn i fucking web page? Ond adio hwnna fewn fel tudalen yn eitha di-drafod. Oedd Apple yn arfer bod mor amdan yr experience. Dyn oed os o ti'n prynu iPhone, oedd o'n dod yn hanner charged yn barod, so bod ti'n gallu just tynnu fo allan o'r boc, achos chi'n neud ni'n ddiog ddo'n de, neud pawb instant gratification ar pob beth, ond efo sgyn nhw neb sydd yn taflu'r prototypes mewn i pella ddŵr i mwy, maen nhw just maen nhw fatha, reit, mae gen ni da ni creu 7 gwahanol fersiwn o'r iPhone gyd efo lliwiau gwahanol. Hyn yn... Shiny. So neb yn swetio'r details o
Oce. Mae rhai yn nhw yna sydd yn sweaty detail. Fatha, mae yna stori di ddod allan amdan... Ti'n bod pam ti'n cael ffôn newydd bob 10 blwyddyn erbyn hyn. A wedyn, mae'n gofyn i chdi i transferio gwybodaeth o un ffôn i'r llall, a felly, wedyn mae'n deud chdi, mae'r ffôn yma angen update i allu wneud hyn, so ti'n gorfod disgwyl i update efo. Wel, maen nhw wedi dyfeisio rhywbeth erbyn hyn sydd yn, fod y ffôn wedi cael ei shrink-rapio mewn box, neu be bynnag, a mae gen nhw'n gallu, fatha wireless charger, mae gen nhw dyfais fan sy'n gallu reid y box yna i fewn yna fo, a mae yn updateio'r meddalwedd ar y ffôn trwy y dyfais yma yn wirelessly. So pam ti'n cael y ffôn wedyn, mae o ar y latest OS, a ti'n gorfod updateio fo. Mae hwnna'n terrifying yn ei hyn. Ond hwnna di ond hwnna di'r fel yr... Sweating the details. Ond ti dal methu gofyn mae'n siw gloch. Ie. Ond eto, ie... Mae eisiau bob un o'r tîm fod ar hynna. Exactly. Ti'n methu dibynnu ar just un tîm i neud hwnna, chos dwi ti... Y tîm meddalwedd, y tîm caledwedd di hwnna rili de. Ie, ond hefyd mae gen ti... Faint aml ti'n iwsio'r import function, unwaith pob 5, 2, 5, 10 years, whatever. Ti'n fod i iwsio Billy bob dydd. Skipio adverts ar podcast, forward 60 seconds. Oh god, hwnna dio. Ti'n trio iwsio'r Apple Music yn eitha aml. Ti'n talu am y bloody thing? Ti'n talu am y bloody thing. Mae'n gyd i fod... Ti'n mynd trwy y sweat the details ar bob un pethau fel la. So... Ydy mae'r thing mae'n... Guys. So yeah, guys. That's that. So in closing, gwaith yn cynnig i chdi wan, wyt ti isio MacBook Air M3? Methu clywed ti... Oedden ni mor agos. In closing. Ond gen i good point i jumpio nôl i mewn ddo. Oh god. Okay. Yay! Be gwybodd? Dwi'n meddwl, bai fi oedd hwnna eto, ie? Ti'n meddwl ddo? Oce, wi eisiau gwneud dan. Nid i billion cursed. Na, dim Billy oedd o. Be nes i tro ma? Dwi'n meddwl mae da ni angen cael gair efo'r tîm meddalwedd eto. Oherwydd, be ddoth i fyny, pan ma'n i'n ganol siarad efo chdi yn fyna'n deud hynna, ar sgrin ddoth i fyny dialog box yn gofyn am password fi am fod mae yna software update ar gael ac i fi reid yr password i fewn i wneud y software update, so nes i just ignorio fo a cario ymlaen siarad ac o'n i'n mynd i bwysau cancel ar ôl fi orffan siarad. Ond nath o benderfynu i interruptio FaceTime call fi i fucking neud hynna. So mae hynna yn cyd fynd yn llwyr efo be oedden ni'n siarad amdano. A fod nhw really angen edrych i fewn i'r tîm sydd yn neud yr operating systems ma. A fod nhw yn wedi chwalu, basically, am fod ti methu llwytho FaceTime ar... Dwi'n gwybod nes di gicio'r plug neu nes i cicio dyla fod o'n dod yn ôl a dyla fod o ddim yn crasho fel mae oedd chdi. Mae FaceTime wedi bod yn crasho bob tro dyn ni wedi bod yn tri recordio rwan ers 3-4 mis yn dod. A dyla fod o ddim yn cael lawr pan mae yna software update yn popio ar sgrin. Dyla fod ddim gofyn fi am software update pan mae'n gweld dwi'n ganol FaceTime call. Dyla fod bod fatha he's on a FaceTime call. Let's not fucking... Dwi'n busy. Yeah. Now's not the time to bother him with this. This can wait. Mae Billy yn shite executive assistant. Mae o'n baffling, dydi? Wow. Sut fod yr cwmni ma... Just cymryd mae'n cymryd ti'n ganio tawel yn dydi. Wel, maen nhw'n mynd i licio cael Apple stuff cos maen nhw'n shiny. Yeah. And that's it. Achos dyn nhw'n squeezio stuff yn dena. So, beth ys di cynt amdan o ffaith bod Microsoft One yn gallu adeiladu iwsio'r Qualcomms ma i wneud stwff sydd yn
gyn gystad ar coledoedd wedi bod yn adeiladu, a wedyn bod mae Microsoft efo general platform sydd yn lot yn hawsach i bobl datblygu pethau ar, achos hwnna di bod yr USP nhw blynyddoedd ydy ffaith bod di creu'r... Ond mae hynna pyn bach o thing maen nhw'n gorau mynd trwy rwan, oherwydd fod o ar arm, dwt ti'n mynd datblygu x86 ddim mwy. So mae'n wahanol, dydi? Hold on. Y droids, chi jyst yn siarad am droids eto? Mae'n stack wahanol o... Nope. Guys, mae gen i ni wrandawyr. Dyn nhw ddim i gyd yn dweebs. Fuck off. Mae'n gwrdd am podcast. So mae gen ti... So mae craidd bob un computer ydy'r processor, right? So yr Intel o amblynyddoedd oedd y model am rhan fwyaf o pethau fan. So begin to set craidd o instructions yr Intel, yr x86 set. Am fod mae AMD yn neud chipset ar x86 hefyd. Ydy, so mae'n gyd... So beth sy'n digwydd wedyn ydy, mae gen ti Microsoft wedyn yn dod i fewn efo'r operating system sydd wedi ar ben hynna. So yn ytrach na bod ti'n gorau adeiladu meddalwedd sy'n siarad syth lawr i'r x86 instruction set, ti'n siarad i Windows. A mae'r Windows wedyn yn interpretio i lawr. Yn iwsio'r x86 i fel neud y stwff na. Exactly. Gotcha. So, a dyna lle na Microsoft really neud i arian oedd adeiladu'r meddalwedd oedd wedyn yn base wedyn i pob arall gallu bildio i shit nhw ar ben hwnna wedyn. So, be mae Iest yn y pwynt eich, mae ein o hollol wir. Mae nhw wan wedi newid wan o iwsio x86 iwsio ARM sydd yn neud yr un job ond mewn ffordd gwahanol. Mae'r instruction sets gwahanol a bob dim. So, mae'r craidd, y sylfaen, yr cyfrifiadur wedi newid. So wedyn mae'r commands ti'n gallu rhoi o'r operating system i'r processor wedi newid. Sydd yn wedyn bod beth ti wedyn adeilad ar ben hynna wedyn yn gorfod newid hefyd. So ti'n methu cmerid meddalwedd off Intel. O un i'r llall. Dwi'n digwydd yn automatic. Be mae Microsoft ag Apple di wneud ydy, enw'r un ar Apple ydy Rosetta, ag dwi'n cofio be di enw'r un ar Microsoft, ond ti'n gallu rhedeg meddalwedd x86 ar stwff ARM trwy i emulator software sydd yn neud o'i drafod a bod e jyst yn rhedeg yn iawn arno fo. Dwi'n yn berffaith os ti'n neud rhywbeth sydd yn really intensive, os ti'n rhedeg fatha Office dyda, nid i'n sylwi fa'r wahaniaeth, ond os ti'n trenu rhywbeth fatha Roblox, then dwi'n mynd i fod yn stori hollol wahanol. Ond eto, mae Apple angen kick and dyn. Angen andros o kick and dyn. A hwn ydy'r kick and dyn. A hwn fydd y kick and dyn. Gyn Microsoft yn dod reit ar iola nhw. Ag so'r cwestiwn o'n i'n gofyn oedd, os y gwaith yn dod at chdi a dweud, mae gen ti'r dewis o gael y MacBook Air M3 ma efo macOS arno fo, neu wyt ti'n mynd am yr Copilot Surface neu laptop thing ma gen Microsoft efo Windows 11 arno fo, be ti'n mynd amdan? Bora fori. Haid i beth dwi'n iwsio amdan, fyswn i probably mynd am yr M3, ond mynd am mwy just o ffaith bod wedi arfer efo iwsio Mac yn gwaith. Dim o'n rhyw fath o... Teyrngarwch. Ie, just fatha, dwi wedi arfer efo. Fatha, nes i... O'n i arfer fatha pan o'n i'n uwchraddio ffôns, o'n i arfer bod fatha really excited. Mae'r fersiwn yma'n gret. Tro ma'n i fatha... Just fatha... Mae'n dod allan SBS. Gret, na i ordro fo'n eich. Clic. A dwi'n cyrraedd. So, Bryn, dydy'r joy i gyd heb fynd allan o dy fywyd i? Wel, nes ti neud fi watchat Marky Mark yn y ffilm ma, so... Haid distractio nhw'n dwi'n siarad gyn Sioned. Ie. So, fyswn i'n probably sticio i'r Mac. Okay.
Cyn I fi wneud amazing segue o Marky Mark. Right. God, dwi'n mor flin yn ddiweddar, so ni'n seriously considero'r mynd am Microsoft, just achos dwi'n mor frustrated. Ac yn teimlo'n, just yn teimlo fel chump. Dwi'n gwybod i Microsoft ddim gwell, ond ti jyst yn teimlo fel chump, achos bod ti wastad yn mynd am fel, dwi'n siŵr fydd hwn yn good, fydd hwn yn greithio. Hei, dwi'n trystio Apple i just i wneud rhywbeth sy'n gweithio i fi. Ond, diw na. Pryd y tro dweithio i'r ddau yna chi ddefnyddio Windows? Dwi ddim siŵr neith aml yn gwaith, ti'n fel. A mae jyst yn basic AF a mae'n ffain. Like, does na'm delight yn efo. Mae'n consistently trio cael fi wsio Edge trwy'r amser. A dwi fel, stop trying to make Edge a thing. I don't think Edge is a thing. Stop trying to make Edge a thing. So ni'n mynd deud bod fi'n cael delight o iwsio fo. Ond... dyn nhw'n teclynna, dyn nhw'n fatha... exactly. Whereas dyna lle mae Apple yn cael dybres i gyd, achos bod ti just fel... Mae o'r un peth a pigo mwrthol allan o'r toolbox, really, dydi. Di'r mwrthol heb di newid ers i chdi bigo fo fyny tro dwytha. Fod Microsoft yn mynnu trio pwysio i newid Windows... Mae bobl jyst yn iwsio fo fel basis i rhywbeth yn dydio. Mae PC gamers jyst yn installio fo achos mor rhedeg Steam yn real. Mae'r IT department yn offices pobl yn dieddol o fatha, reit, mae Windows yn dod efo hwn, da ni'n mynd i droi heina i gyd off, ond maen nhw'n cael defnyddio'r things yma, a da ni'n mynd cael ffoci chwarae fo byd arall. So dyna di'r set-up generally. Falle tas y ti'n rhoi MacBook newydd sbon, shiny. Be oedd ti'n trio cynnig i fi? MacBook Air newydd M3, Fanna fo, diw. So ni'n rhoi'n rheina. Just gofyn questions i Billy drwy dydd, gofyn beth y Billy. So, MacBook A, bys y rhai bobl yn galw fo'n Marky Mark Book. Croeso i benod 2 yr rhaglediad, a.k.a. ffilm di ddim. Dwi'n mor disappointed efo'r secwyr a dwi'n mynd i fynd i time capsule, fewn i'n space capsule. Dwi am fynd i'r Metaverse yn lle dod efo chi ar y siwrna yma. I mean, really, though? Please message'ch ni os da chi eisiau ni wneud actual Twitch stream ond ni gyd yn cerdded rownd y Metaverse Cymru, clips incoming. Dewch gyda ni i'r Markyverse. The Zuckerverse. The Marky Mark Zuckerbergverse. Dwi'n yn gwybod. The Marky Mark and the Funky Bunch. The Marky Mark Book Pro-verse. Fi yn i'n gwachod Planet of the Apes 2001. Ffilm lle nad oedd unrhywun oedd yn glwm ar y ffilm eisiau unrhyw beth i wneud hefo fo nag yn caru, nag hyd yn oed unrhyw beth am peth. Dewch gyda ni. Eisiau ni Planet of the Apes fel bod chi ddim yn goffod. Wel, yn i chi, ochr arall i hwn. One day they'll tell a story. And some will say it was just a fairy tale about a human who came from the stars and changed our world. Mayday! Mayday! In a world where freedom is history. Where am I? What is this place? Get him out and get him clean! Brutality is law. Rise when your master enters. The powerful rule by fear. Next you'll be telling us these beasts have a soul. Is there a soul in there? It's disgusting the way we treat humans. How the hell did they get like this? What other way would they be? If they see you on the street, they kill you on sight. You stay here, you're already dead. Where are you from? United States Air Force. I'm going back. Bye. Some humans have escaped. Is there another way out of the city? I can show you the way. They travel with apes. Declare martial law. We underestimate this human. Who the hell are they? Your story is spreading through the villages. They all want to see this human who defies the apes. Full division! Full battle ready! It's over. There's no help coming.
And you came. Sound the call to march! Get me the spaceman. Kill them all. Okay, so, Cwis Bob. So, you're a podcast listener. How's that going for you? Croeso I fyd Marky Mark. Rise of the Planet of the Marky Marks. Na, mae'n 2001. Mae dy enaid di wedi mynd ar goll. Be ti'n mynd i wneud? Gwneud ffilm o Planet of the Apes. Croeso i'r haglediad / ffilm di ddim. Yr rheswm da ni'n neud hwn ydi achos oedd Iestyn wedi gofyn amdano fo. Dwi'n bio ti, Iestyn. By Iestyn, di'n ei gyd. It's gwely ar y ti efo. Mae'n y ffilm Apes allan, be'n mynd i neud hwn? Ac yn i fel, dwi'n cedi nes i misio'r text conversation ma, ni just i mynd, okay. Dydw i rioed wedi gweld hon. Mae hon yn newydd i fi. Be ydy hanes chi hefo'r ffilm yma? Dwi'n eitha sicr bod wedi gweld o rhywben. Yn y cinema opening night, Bryn? Na, achos hwn yn mis Awst 2001. Ie. Na, dwi'n weld o... Och, dwi'n raving andag yna. Hold on, dim fel di dod allan fel really agos i fel... really agos i 9/11. Neu fel yn ystod i... Na, dwi'n meddwl fatha mis... Haf 2001. A wedyn fatha mis Medi wedyn oedd i 9/11, ie. Ond oedd o'n... So ie, so ni wedi weld, dwi'n meddwl sy'n wedi weld o'r cinema, ni wedi gweld o ers hynna. Chos o'na bits ond o'n gyfarwydd i fi, ond o'n i fatha... Ti di bod yn gwachod ar TikTok mewn chunks bach yn do? Fel mae pawb yn gwachod ffilms wan. Fel dwi'n gwachod bob dim wan. Yes, be amdano ti? Dwi'n meddwl nes i weld o gwmpas 2006, rhywbeth ola adra. Rhyw DVD bach. DVD. Pam oedd Love Film oedd o? Y precursory, Dwi'n meddwl na hwnna oedd o. Ac dwi'n gysi union yr un teimlad yn ôl. Oedd o fatha nostalgia trip i fi i mynd yn ôl a dod fi nôl i fewn i'r fatha'r teimlad na fatha di hwn ddim yn teimlo'n iawn. Mae'n rhywbeth yn really wrong efo yma. Shitstalgia? Wel, ie. Claustrophobic nostalgia. Hwna, pan ma'n i'n gwachio Tomb Raider, yr un teimladau oedd yn dod allan i fi. Fel, God, dwi'n cofio fod... dwi'n cofio y sense memory o fod yn oedran i watched hwn. Oedd hwn yn thing. Oedd thing oedd ni'n cofio amdan. Dwi'n cofio, o gwmpas yr un amser, dwi'n cofio watchad Batman Begins. Ac bod yn hollol fatha blown away. Mae hwn yn fucking amazing. O'n i'n disgwyl Batman fod mor dda. A wedyn gyn ti hwn. Mae'n wych sy'n Batman, achos oedd y titles yn gyn ti'r rhyw imagery mawr ma, oedd y panio lawr trwy'r dy, a mae'r parch gada ma'n agor. A yr union geiriau doth i'm henni, pan mae'n gweld eich gada ma'n, I'm Batman. Mae'r gada ma'n agor oedd I'm Batman. Hwna do'n stret i'm henni, o'n i methu cymryd y thing yn serious o'n gwbl. Dwi newydd sgrwlio lawr i'r IMDb trivia. Right. A mae lot o'r IMDb trivia yn cyd-fynd hefo... fi yn i'n gwrando ar... Mae yna penod arbennig o Blank Check am y ffilm yma. Blank Check, fy hoff movie podcast. Wastad yn awgrymu, chwatio hwnna, unrhyw ffilms gan auteurs, da chi'n meddwl amdan, siŵr o fod fydden nhw wedi cyfro fo. Trivia. Mark Wahlberg joined the film after meeting with Tim Burton for only 5 minutes. He was so anxious to work with Burton that he agreed to play any part. Wahlberg just dropped out of the role of Linus in Ocean's 11 to do this film. Ac yn i fel, ooh. O'n i darllen hwnna ar Wikipedia hefyd, oedd yn dweud. So,
Wahlberg fysa di bod yn tamad Matt Damon. A sa'r ffilm wedi bod yn hollol wahanol. Cos o Wahlberg ddim efo'r chops i chwarae Linus o gwbl. Yn wedi based ar beth. A beth sy'n ffynnu di, ti'n gweld bod o'n fatha pissed off efo y ffaith bod o'n neud y ffilm ma. Oedd o'n could be working with fucking George Clooney and Brad Pitt. Y trivia nesa ar y rhestr ydi Tim Roth suffered extensively in the role of General Thade. He didn't mind the hours and hours spent in the makeup chair, but found the costume extremely constricting. By the end of the shoot, he had trapped nerves and 2 herniated vertebrae in his back. Sydd completely made sense ar ôl gwylio Tim Roth yn symud. Oedd o'n mor fucking blin. Okay, guys. Planet of the Apes. Pawb yn gwybod sut mae Planet of the Apes yn gweithio. Wow. There's apes. There's humans. Be allai fynd yn wrong? Wel, y ffilm yma. Dwi newydd feddwl o'n, dwi'n edrych ar Letterboxd list, tywod, direct films Tim Burton, really, a dwi'n gweld gwynab, fucking hell, mae'n rhaid ni di chwalu'r fyn o'n ar y gwyn half eye ma. Johnny Depp yn edrych yn fi fucking o bob man ar y posters ma. O'n i jyst meddwl iawn, so Tim Burton wedi joinio fyny efo Johnny Depp a di wneud Fear and Loathing on the Planet of the Apes. I mean, dyna welliant. Fysa hwnna di bod yn ffilm a hannar, dwi'n meddwl, lle mae gen ti Hunter S. Thompson-esque character yn fucked up a mae yna fucking monkeys yn bob man. Apes. Ond yn ôl Wahlberg, mae yna monkeys yn bob man. Peth ydi hefyd ydi... Dwi'n mynd i ofyn ChatGPT sgwynio hwnna. Dwi'n mynd yn ôl i'r peth dwi'n wangio amdan y beth a benydd ydi tôn a fysa Hunter S. Thompson-esque fatha Fear and Loathing thing di bod yn gret, wedi bod yn tôn so ti'n gallu aros yn gyson efo hwnna, ti'n creu byd diddorol so ti'n gallu byw mewn. Ond oedd hwn efo fatha 6 neu 7 gwahanol ffilm yn digwydd yn y ffilm. So do'n am unrhyw fath o gysondeb yn y tôn a beth y cymeriadau wneud. A chdi fatha, pwy da ni fod i rwtio amdan? Chys mae cymeriad... ein arwr ni. Mae'n real shitbag. Mae'n real shitbag. I mean, ti'n meddwl am the Tim Burton-y heroes? Those misfits of society. Those, beth sa ti'n deud, quirky goth guys. Edwards of the world. Allech chi feddwl am unrhyw'n mwy anhebyg i'r rheina na 2001 Marky Mark? Well, hefyd... He's American captain! He's from the American Air Force! I'm the Captain Leo Davison, American Air Force! Hyn ydy'r peth. Fo sy'n... Mae o'n gyfrifol am... Mae o fod yn Space Genius i ddechrau fo. Mae o'n gyfrifol am suffering pawb yn y ffilm na. By di'r whole thing. Theory ydi, mi nath na rwy'n pwyntio allan yn arbennig. So, mae Marky Mark effectively yn creu'r Planet of the Apes achos mae gen nhw llon spaceship o... Okay, fy rai ni just digio fewn i hwn. Fy rai ni just mynd fewn i hwn. Right. So, os da chi heb watched hwn, right, fi'n mynd i wneud speedrun. Speedrun. Mae Marky Mark yn Space Genius. Mae gen fo llon lab o monkeys. Mae gen fo very interesting... Sorry, apes. Mae o'n gael nhw monkeys. Apes. Sydd yn cael ei hyfforddi i hedfan spaceships. Ignoring y ffaith bod remote control totally yn thing. Mae'n okay. Hefyd, okay. Nes i spotio beth y dyddiad. 2029 oedd hyn yn digwydd. 2029. So hwn yn a USAF Oberon, a space research station, i weld o gwmpas Saturn. Lovely, yeah, looking good. Yn y blwyddyn 2029. Ac o hwn yn andros o space station mawr. O gen ti lab efo fatha 10-15 cage. Yeah, ac oedd gen ti hefyd interesting female
scientist sydd ddim yn cael ei gweld beth eto. Mae hi just yn cael ei plotio allan o'na. Reit. Maen nhw yn hyfforddi PG Tips Chimps i hedfan mewn i cwmwl piws peryglus i weld beth sy'n fewn yna a i pilotio i ddod nôl o'r cwmwl piws peryglus. Unwaith eto yn anwybyddu'r ffaith bod remote control totally in thing. Peth ydi, so yn y dyddiau cynnar o'r space program, oedd nhw basically trio ffidio analog ar gyfer pobl i weld. Wyt ti hyd yn oed yn gallu survivio yna? Survivio yna, so yr analog agosa oedd gyrru apes i fyny. So ti dwi'n meddwl, nath yr Russians gyrru cwn i fyny, thyn ni gyrru apes i fyny, yr whole lot, right? A wedyn, ti'n gwybod yn gyrru pobl a drones a bob math o bethau i fyny. A fel ti'n dweud, mae'r remote control drones ti'n gallu gwneud lot o fel. A mae hein yn fatha'n super high-tech hefyd, so mae gen ti fatha rhyw wearable AI thing bullshit na dda, gen ti un o'r gadgets yna, gen ti bob math o beth, gen ti o'r gyd yn future tech, a na, da ni'n dysgu apes i push o button ma. Ond hefyd, mae'r sequence cyntaf ma, lle mae Space Clever Marky Mark, ti'n gwybod, he's astronaut, very clever. Mae astronauts yn yr Air Force. He's very clever. Mae nhw gyd yn efo master's degrees, mae nhw rocket scientists. So mae nhw gyd i fod yn... I'm sorry, ond... Fyna ti'n... Yr peth mwy llai convincing fel genius, mae'n dwi'n gweld Marky Mark yn neud ydy pan mae o yn Transformers, lle mae'n dweud, I'm an inventor. No, just no. Tas mae'n dweud, I'm an influencer. So ni go, okay, so, mae'r diffyg cariad i'r filmmaking yn dechrau fan hyn. Ydy. Achos mae'r close-up shots o dwylo y chimp just yn llythrenol. Ti'n gweld fel pan ti'n fel ffwcio gwmpas ac yn tri edrych o beth ti'n ei gwaith a ti'n just mynd Mae literally fel so mae'n amlwg bod Burton wedi mynd dwi eisiau gwneud hwn dwi'n licio stuff quirky bach yn weird geith y space controls i gyd fod yn very 1960 space controls yn 2029 levers button ma literally levers arian a stuff so mae'r control na yn y canol yn dod syth allan o'r Millennium Falcon yr nôl ymlaen thing na so mae mae storm piws yn dod so maen nhw'n hedfan, maen nhw'n gyrru Pericles mewn y storm piws. Just cyn i ti fynd i beth yna, nes i lyfio, mae'r lein gafodd i tafod i fewn, so mae'r rhyw puls di dod, mae'r station di rocio gen y puls ma o'r storm piws. Mae Marky Mark yn dod on the bridge, a mae'n deud, nes i sgwennu hwn i lawr, all the digital clocks have stopped. Right. As opposed to the analog ones. Mae'r screens eraill i gyd yn gweithio. Mae bob yn screen yn gweithio. Just yr analog clocks sydd di stopio. No, digital clocks. Analog clocks are fine. Digital clocks, sorry. Ond the digital clocks... Oedden nhw gyd yn a lot analog clocks. Dyn ni newydd cael... ond cyn hynna ti yn cael yr intro sequence sydd yn edrych o Bond film. Awful. Oedd the intro sequence fel dun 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 ac oedd Danny Elfman fel fucking hell guys watch out mae hwn yn mynd i fod yn amazing a wedyn am weddill y ffilm mae Danny Elfman just yn fel just tiptoeio allan o'r stafell I'm just gonna leave now nath o darllen rest o'r script a mynd I'm out so, right. Na, mae Pericles di mynd fewn i'r Space Storm. Oh, no. Well, mae Marky Mark di mynd... Dwi'n mynd i achub. Mae Marky Mark wedi instantly meddwl, hey, ar ôl bod yn dismissive iawn am y apes mae gyd. Chim. Right?
rwan mae di penderfynu fel, actually na, dwi'n lyfio Pericles, dwi'n mynd yn y Space Storm i nôl o. Dim dyna pa math, oedd o'n fatha, fucking apes mae gyd yn cael mynd i wneud yr hedfan i gyd. Sorry, dim dyna pa mae dwi'n mynd. Pam dwi'n mynd cael hedfan fewn. Pam dwi'n mynd cael hedfan, dwi'n ape. I'm ready to do this. Not all men. I'm ready. Mae'n deud, never send a monkey to do a man's job. Yeah. Mae'n deud, I need someone who can think. A mae'n gyrru fucking Pericles i fewn i wneud. I mean, Pericles neu Marky Mark. Pwy? Yeah. Mae Marky Mark di bod fatha'n bach yn abusive ac yn bach o shitbag i Pericles. Fynydd pwynt yna. Wel, di bod yn mynd o fo'n tricio fo. Mae'r dyna scientist yn mynd o pa'n bod yn shitbag iddyn nhw. Mae hyn yn bobl neis. Foreshadowing, ond ddim. So ymlaen, so mae'r time storm yn gyrru nôl. Every electrical transmission humanity has ever sent out has been bounced back to us. Yeah. Foreshadowing ar gyfer ddim byd. Nath o'n ddwy'n hwnna ar ffilm Contact. Do. Heb weld hwnna, mae'n swnio rhy scary i fi. So, ymlaen yn ni, mae Marky Mark yn mynd i space. Yep. Marky Mark yn seithio trwy space. O'n i lyfio'r ffaith bod oedd o nath o cael fewn i'r thing, nath o roed yr helmet on, a ydych chi weld y helmet. So mae'r space suits ma. Mae'n rhaid sealio mewn. Ia. A mae'n fatha dwi'n gweld yn ffilm Spaceballs, chi dath helmet efo'r ffucking anfarth o belan mae'n rhaid ar ei ben. Dos am seal, dos am bydd, mae'n just yn fatha'n... erbyn diwedd y ffilm, dydi'n hyd yn oed angen helmet o gwbl? Na. Ond ydi rhoi gyfer per helmet. So mae o'n mynd trwy Space Storm. Wow! Wedyn mae'n crash landio ar planet. A wedyn mae o'n fel crash landio mewn i llyn. A mae'n crasho mor amazingly. Mae y llyn yn mynd ar dan. Yep. A ni'n fel, Fod dos am petrol yn y thing, na guys? Really. Ac hefyd pam... fod o di crasio ac mae beth un o'r Pericles. Mae o yn glanio yn normal yn y diwedd. Mae Pericles yn absolutely nailio ar diwedd y ffilm, y landing, lle Marky Mark just fel... Crasio dwywaith. So, ymlaen yn ni. Fod i'r enw fod i Captain Leo whatever. Ac yn ni just fel, really though? Yep. Really though? Ymlaen yn ni. So mae o di crash landio a mae o'n cael ei kidnapio gan slavers. Fuck. Ofnadwy. So mae defnyddio'r termau yma yn mynd i fo'n problematic ddo. Just bod chi'n ma nhw'n trio, mae'r ffilm yma'n trio wneud analogs gyda fel caethwasiaeth, colonisation, lot o bethau fel na. Dydy'r ffilm yma ddim digon clyfar i ddelio hefo. Diolch hannar mor glyfar ar un greiddiol. A mae hwnna'n deud lot bod hwnna di dod o. Mae'n trio neud bob dim o'n un lle fel dweud. Chos y peth ydi, yn yr un greiddiol oedd yr humans i gyd fatha'n wedi di-evolfio mwy na lai, o'n nhw'n fatha... A nhw'n mynd llafar o gwbl na. Llafar o gwbl, o'n nhw'n fatha basically anifeiliad ar y pwynt yna. So oedd yn ei sens bod yr apes yn fatha... Oh, well, they're a lesser species, fatha beth. Lle rwan, maen nhw'n siarad Saesneg perffaith efo acenion American. Dim hyd yn oed, dim mymryn o wahaniaeth yn iaith yn rhywun. A Saesneg perffaith, maen nhw'n dallt idioms o'r ddeiar, maen nhw'n... Meat is back on the menu, boys. A dos o ddim fath o... Dos o byd... Nes i methu gymaint o shit yn y ffilm as ni. Na. Sorry, mae hwnna'n absolute rip o Lord of the Rings. Pan mae'r orcs i gyd yn mynd, meat is back on the menu, boys. Oh my god, dyna di hwnna. This supposes that orcs know about restaurants. A mae'n gret o... A so mae'r... Like ti... So... Ti wedi setio... Ti wedi unrhyw faint o'r gwaith i establishio
And so, mae gen ti general fate, fatha kill all humans, fatha beth. O wedyn, mae eisiau pet human ar gyfer i ferch o. Yeah. I want one and daddy. A ti fatha... Wel, fy rhyw cysalt ydy hi, basically. Ie, mae nhw wedyn yn fatha... Mae nhw efo souls, ond mae nhw'n gallu siarad, a mae nhw'n gallu... So, obviously... Mae'r whole thing mor ddiog, dim mor gwaith i gallu taclo y themes mae nhw'n half-assed i'n trio neud. Does yna ddim... Os yw'n comedy yn y ffordd mae... Be di yr actor o'r... The Holiday ydy'r thing, yr un sy'n gwerthu'r humans. Paul Giamatti. ie. Ond fod fysa fod i gallu bod yn hawdd yn chwarae rhyw gymeriad mewn rhyw comedy version. Dwi'n cedi bod o yn y comedy version. Mae o yn y comedy version o'r ffilm ma. Mae o yn y comedy version. Fo, rhan fwyaf, oedd yn atgoffa fi o watchad Super Mario Brothers, the movie. Oedd o'n neud fi deimlo fatha, yeah, he's not taking it serious. He knows he's getting paid. Mae o mewn ffilm gwahanol. Ac ffilm substantially gwell. So, mae Marky Mark Planet wedi cael ei capture gan slavers sydd yn gallu neidio'n really uchel achos mae'r wirework yn sus iawn. Yn y ffilm yma. Mae o'n rei whack un o'n nhw. Un o'r humans. A mae'r boi fflio... Mae hwn yn thema sy'n parhau. Mae'r fight choreography yn comedic. Dwi'n cedi dylen ni watch it in the vein of... Dwi'n teimlo os ydych chi cael fath rhyw sound effect of thwack. Fath rhyw Batman-esque sort of boom, kapow. Yeah. So, ymlaen yn ni felly, mae Marky Mark Planet yn cael ei fynd i dinas yr epawd, sydd just yn, fel oedd Iest yn pwyntio allan, cyfres o studios claustrophobic iawn. Iest, siarad ni drwy'r bit ma. Oedd o'n teimlo i fi fatha bod oedd bob dim yn styrofoam ag just i cael ei wneud a rush job ag fo chdi'n teimlo fatha Diana the Musical fod oeddech chdi ar rhyw fatha llwyfan yn rhyw ffilm crew ar rhyw llwyfan rhyw set. Sa'ch chdi'n gweld o yn y theatr o chdi sy'n meddwl, waw, mae hwn yn mor dda. Mae gen ti tafod arall sy'n eich di teimlo fel ydi pan mae Marky Mark a'i Funky Bunch yn dianc o'r Ape City. Yn rhedeg trwy bedrooms pobl. Mae'n rhedeg trwy bedrooms pobl. A ti fatha teimlo fatha, basically mae hwn fatha Saturday Night Live, lle gen ti un set, a dyn un set a un set. A mae nhw'n just yn rhedeg trwy'r sets mae gyd. A ti fatha, so ydy hwn yn comedy, ydy o'n serious, ydy o'n trio deud rhywbeth, be mae hwn yn trio neud? Mae'n satire i wneud amdan yr Hunger Games-y kind of... Mae gen ti gymaint o stwff sy'n digwydd. Mae gen ti yr miniature... yn lle'r monkey bach a dyn yn chwarae organ thing. Mae gen ti dyn bach ag ape mawr pam ti'n dod i fewn i'r ddinas. A wy'n ti monkey mawr yn... smocio bong, well, beth dyn nhw heina? Hookah. Ie, un mawr o heina. Bys o hwnna'n ffynnu. Dydy o'n really... Pam ti'n gweld cymharu efo Zootropolis, deud? Y ffilm Disney na. Dos am Universe Building. I fewn i, wow, look, I'm in Zootropolis. A wedyn maen nhw'n trio neud efo chydig o apes random ma. Sy'n taflu cerig at yr humans. Mae just yn, oh my god, mae'n teimlo mor fach a gil. Mae pob yn y dre yn y sgwar ar yr un amser i dangos Wel, achos bod Bell yna yn canu can hi, ydi o. Mae hi eisiau mynd i'r siop lyfrau, mae hi eisiau mynd i'r slaver i gael pet newydd. Wedyn mae hi eisiau mynd nôl i dad hi sy'n inventor. Obviously, Marky Mark ydy'r inventor yna. Ti'n mynd cael synwyr o dinas a diwylliant, ti'n cael synwyr o falle pentre. Mae o fath o fish out of water scene.
A peth ydi, di Mark Wahlberg ddim efo'r range I gallu... I fod yn fish out of water. Mae'n just constantly efo'r look yna, I gotta get out of here. Yeah. I gotta go home. I gotta burger eat. Diolch yn ymateb i'n byd. Fatha, sa'ch di fatha wan, ti newid glanio ar planet, ti'n mwyn llew ti wan newid o dros feral humans sydd yn edrych fatha bod nhw'n catalog models. Ac babes. Absolute babes. Ti newid cael dy weldio cyn gorilla sydd yn gwisgo cyn armor. Nid ydych chi'n meddwl, ti'n weldio chdi cyn gymaint, ti di fflio 40 troedfedd. Capaw. Wedyn, mi oedd di siarad... a di deud, get your hands off me, you damn dirty humans, sydd yn very funny reversal o'r lein o Ti'n gwybod beth nath o fanna? Ti'n gwybod beth nath o fanna? Subvert your expectations. Fuck you. A diolch di ymateb i'n byd o'i. Wedyn mi o mewn rhyw troc mawr ma, lle gyn ti humans yn tynnu... A mae just yn dechrau siarad Saesneg efo nhw. Just classic American, just cymryd gan I tol. Os na I siarad yn uchel yn Saesneg, fi'n rhywbeth yn digwydd. Dwi'n mynd ymateb i'n byd. Os am fatha be ffwc sy'n mynd ymlaen, lle ffwc ydan ni, be sy'n mynd ymlaen, pwy di'r pobol ma, pam bod y fucking apes yn siarad, pam bod nhw'n rhaid y cyffyla, dyn nhw'n neud sens, pam bod nhw'n gwisgo armor, be sy'n mynd ymlaen. No. Pa cwestiwn i fo? Dwi'n mynd cedi oedd Burton wedi. Mae ein hoff gymeriad ni, Watto, Paul Giamatti, yn troi fyny. Fo sydd yn y ffilm, dwi'n meddwl fyswn i'n licio gwachod. Y ffilm sy'n cymryd y piss allan o Marky Mark. Gret amser. Paul Giamatti, love him. Mae'r prosthetics. Achos mae rhaid I siarad am y prosthetics. So, mae'r artist Rick Baker oedd wedi wneud o. Dwi ddim yn fel deep dive. So, fel dwi'n deep dive ar fel practical effects. Ond Rick Baker yn enw massive yn practical effects. A hwn oedd like... Dim hwn oedd like y ffilm ola nath o'n rhywbeth ar ôl hwn. Hwn di'r ola, dim ola. Oedd o di ffigur allan fel, gyda mae CGI di mynd a job fi, basically. O'n i bach yn weirded out yn gweld o'n cychwyn, oedd fatha, oh shit, mae hyn yn actually pobl the masks. So o'n i di arfer gymaint gweld o fy mocap, a beth fel o'ch ti, oedd yn gweld o'n fatha rhywbeth sy'n bodoli fela yn y byd, ti fatha, fuck, mae'n actually bach yn jarring, ond wedyn ti sort of setlo mewn iddo fo. A dwi'n meddwl, mae lot o'n dibynnu ar cael yr actors actually gwybod be i wneud efo fo. Unwaith eto, mi na I ddeud, character design, Paul Giamatti, great. Couple of gorilla guys, good. Mae sexy, tiny-nosed eyebrows, eyeliner, Helena Bonham Carter. Mae'r ddwy female ape dyn ni'n gweld wedi a 100% reitio'r gyfer fuckability. A mae hwnna'n mae pob menyw yna, fucking ffilm yma yna I fod yn quotes fuckable. So gyd ti... A mae hwnna'n ofnadwy I fi. So Lisa Marie, dwi'n meddwl oedd... Dwi ddim yn nabod hi Doris. Hi oedd partner Tim Burton yn ystod wneud y ffilm. A hi oedd partner... Ond ar y ffilm yma nath o ddechrau mynd efo... apparently. Helena Bonham Carter. Apparently, So, oedd partner o yn chwarae un sexy ape. So, ti'n cofio'r... So, mae gen ni Challengers sexy ape scenario. So, gen ti witch yn y senator yn yr... y pryd na. Yr un o'r unig tri. So, a so, pan ti'n gweld nhw nes ymlaen, mae hi fatha... Jumpio fyny ar y gwely. So, hi, apparently, o partner Tim Burton a tradd o'n neud y ffilm, a wedyn, ti'n wedyn, mae'n dechrau mynd ar ôl... Y ffordd oedd o'n ffilmio Helena Bonham Carter. Oeddech chi'n teimlo, ond a lot o shots yn hwn, like, uncomfortably horny. Oedd. Oedd o'n fatha, will they, won't they, fath o beth. A dyn ti'n cael yr ogan arall. Ond o'n ffordd creepy AF, hefo angry Tim Burton, like, sexual violence coded Tim Burton.
Ie. A dydd yr hogan arall e fatha, oedd hi fatha, pa bod o eisiau ffycio'r monkey, yr ape? Dwi'n literally an Australian babe, edrych arna fi. Dwi'n mewn fatha disaster chic loincloth o fama. Sparkly disaster chic loincloth? Mae'n wallt di'n edrych fucking amazing. Oedd hi'n edrych fel Bondi Beach advert. Yeah. A sgyn i hi... A dyma menywod yn y ffilm yma. A hi deud... Apes neu humans. 4 llinell. Ar y mwyaf. Well, they've all heard of the human who defied the apes. Yeah. Or have they now? Have they all got, like, I don't know, a TikTok? Yeah. Did they see this on a TikTok? A mae o fatha... Well, basically, oh yeah, they're gonna fuck. Ma Marky Mark a Apes. Ond mae'r actores sy'n chwarae yr sexy human, mae hi'n amlwg yn attractive iawn. Yeah. Os wyt ti'n ddyn. Yeah. Unquestioning sy'n just yn mynd am looks. Yeah. Ond does gen i hi ddim personoliaeth. Whereas o Liam mae gen Helen y Bonham Carter, mae gen hi rhyw elwr, a mae hi'n sniffio chdi. Mae hi'n... Dyn nhw heb di wneud gwaith i roi personoliaeth i'r hogan arall. Unrhywun. Oedd y ffilm ydy neud fi mor flin. Mae hi fatha rhyw scared rabbit in the caught in the headlights ydi trwy'r holl ffilm. Yeah. Ond dyna ydi holl personoliaeth hi. Mae dad hi'n cael ei lladd gan Tim Roth grac. Na, mae'n ffain. Mae'n just fel, na, ffain. Mae'n oce, dwi'n just mynd i ddilyn. Marky Mark yn lle. So mae o rwan, mae Marky Mark yn endio fyny'n cael job yn tŷ Helen y Bonham Carter. Sydd digwydd bod yn ferch i Prime Minister neu rhywbeth? Senator o ryw fath. Senator eitha pwysig. Okay, very Star Wars prequels. So ma nhw'n gweini mewn rhyw beth ti'n deud, dinner party. Ac mae o yn annog i'r house humans sydd unwaith eto yn visual a metaphorical syniad sydd ymhell dros ben y ffilm yma. Dyn nhw'n hyd yn oed gwybod sut i ddelio hefo fel gradations o gaethwasiaeth. Mae'n siarad jyst annog nhw i ddengyd. Achos, ti'n mo, mae o'n cool guy. Sy'n newydd fod yn nice 5 munud. Dylen nhw definitely fynd efo fo. Cys fo ydy'r hero. A fel bod yn diag, mae gen ti fatha'r street tough apes sydd yn fatha yn ei leather jackets. A ti fatha, ydy hwnna fod yn comedy? Chys mae bob dim arall fatha medieval England fath o beth. A mae gen ti hein fatha beatniks yna. Rhyw 60s fatha Monster Rockers. Fatha beth. Mae nhw'n mynd i leather jackets yn gwrando music ar y cornel yn y stryd. O ddim yn bell off o'r llun ystyrio fi o'r 60s Planet of the Apes. Oh my god, oedd Jamel Bowie... Sunglasses. Ti'n hollol, oedd Jamel Bowie di gyrru llun, oedd basically yn deud fel, a drip oedd ar Roddy McDowell o'r set in the 60s. So basically, mae o'n i kind of, fel rhyw fath o like kimono top, really fel nice drape, nice on efo. A obviously, prosthetic monkey ar ei beno, a prosthetic dwylo, dim monkey, epa, a prosthetic dwylo epa, ond yn smocio ac yn gwisgo spectols like aviators, really fucking cool, a fel sling like messenger bag ar iddo fo. Just yn edrych o rhywbeth allan o Blackbird spy plane. Absolutely smashio a cool iawn. A hwnna, y Jamel Bowie ar Instagram ydi rhannu hwnna, ac o'n i just fel, yes. So This is the peth monkey ape eto. Sorry, apes. Na. So dwi eisiau delio fo un peth bach, a mwyn rhywbeth fatha, hwnnw'r cwestiwn o'n i am ofyn i chdi. O'n i di sylweddoli yn gwachod y ffilm. Mwyn fatha part o beth sy'n wrong efo fi, dwi'n meddwl. Oce, so da ni darganfod nes ymlaen. So mae'n di bod yn deud, galw nhw'n monkeys, so mae'n deud, we're apes, the lower order of hwnna. Oce, great, oce, fine. Da ni'n dallt hwyrach ymlaen yn y ffilm bod mae rhywsut mae'r Oberon di cael fewn i'r storm, mae nhw di crasho ar y planet mae miloedd o flynyddoedd yn gynt, a mae nhw'n deud trwy Basil Exposition bod ddim byd yn byw ar y planet ma blaw am y humans oedd ar yr Oberon
ag yr apes oedd gyda nhw. Gotcha. Okay. So mae'r humans i gyd sydd ar y planet yn descendants o'r criw o'r Oberon. Mae'r apes i gyd yn descendants o'r apes oedd ar yr Oberon. So right. do na ddim monkeys ar yr Oberon, just yr apes. Right? Right. So sut maen nhw'n gwybod beth i monkey? Right? Just... right? Dyna'r gair monkey... Dyna'r gair monkey ddim bodoli, right? Os ti'n meddwl amdano fo, right? Yeah. Dyna'n ei sens? Na fod na lyfra Okay. Ond eto... Okay. So, ar ben hynna wan. Okay, cofio wan. So byd yn byw ar y planet. Oh my god, mae Bryn fi. Just the humans a just yr apes. Nach ni'n gweld i'n byd arall ar y planet. Does na'm pysgod yn y dŵr, does na'm adar yn y coed. Ia. Oedd ei gyd yn ddifrwyth o unrhyw fywyd gwych. O na, gen nhw byw yn y jungle. Nath ni'n gweld yn byd yn y jungle. Na do, dyn ni just gweld yr apes a'r humans. Yep, yn y jungle. Ond peth ydi, so'r cwestiwn ydi, lle doth y cyffyla o? So, oedd y cyffyla ddim fel ar yr... Mae wedi dweud, do'n byd y ddiw ar y planet, yr unig peth o'na oedd y humans a'r apes. So, lle doth y cyffyla o? Okay. So Mae'r cyffyla jyst i cael ei roed i fewn yn y plot heb meddwl amdano nhw. Achos fod nhw'n y ffilm 60au. Just oherwydd nhw'n y ffilm 60au. Mae nhw wedi talu gilliad o sylw i'r pethau. A beth sy'n wedyn hefyd ydi, os ti'n meddwl amdano fo, so be welon ni ar yr Oberon yn cychwyn o be, ryw 20 o bobl? Dyda? Yeah. A wedyn mae'r monkeys yn dweud, they do like to fuck. Ond hefyd, ti sôn am 20 o bobl, oce, gret. Faint o genedlaethau fe chdi creu? I gyrraedd ceff. A so mae inbreeding yn mynd i ddod i fewn. A so nes i endio fyny at tangent edrych ar beth yw'r minimum viable population. So ti sôn am hanner cant o bobl a ti sôn am marw allan mewn ryw 20 cenhedlaeth. Dwi'n lyfio stato, Bryn. Ti wedyn yn meddwl, mae'r fucking apes wedyn. Welon ni'n gorilla ar yr fucking Oberon na. So lle mae'r gorilla sy'n dwad o? Lle mae'r orangutan sy'n dwad o? Bryn, mae hwn yn debyg iawn i fel pan da ni'n mynd fewn i cats a gofyn pan bod nhw'n size tiny a wedyn maen nhw'n size massive. Hwn di be mae'r gwachad o shit films ma'n neud i'm henni. Dwi'n mor sori henni. Ie. A nes i sôn am cat, sorry. Dwi'n mor sori am ddod o'n Na. So eto, mae'n cael rhywun problem efo fucking cats a gael hwnna. So gyn ti'r merched yn gwisgo'r leotards ma, neu'r outfits ma. So, oedd nhw gyd yn edrych fatha... Oedd y dynion edrych fatha... apes, oce? Chos mae'r fframs gyd yn gweithio. Oedd y merched yn edrych fatha merched efo just ape masks on. Oh my god. Yeah, just... Eto, yr whole... Mae'n great. Dydy'r 2000... Dydy'r 2000s... Dim ond i gymlynedd yn ôl, ond mae'n teimlo fel... Canrifoedd yn ôl. Absolute canrifoedd yn ôl. Mae yna ffilms dal yn cael ei wneud fel hyn. Ond yr whole syniad o'r... The gaze... Not the gaze, but the gaze is nice. Like, you know, the gaze, like the male gaze, like, or pwy oedd yn neud y ffilms ma i bwy. A'r whole syniad ma o fel, os nad wyt ti'n fuckable, ti ddim yn cael lle yn y ffilm ma. Cos oedd y scientist ar y llong, oedd hi'n amlwg ddim yn flirtio digon efo Marky Mark, so she's out of there, yn gyflym iawn. So, digwydd bod, tyma, dwi'n mynd credu bod angen i ni fynd trwy'r manylion i gyd. Mae Marky Mark yn endio fyny yn arwain rhyw fath o rebellion. Supposedly mae'r humans mae gyd wedi clywed amdano fo. Unwaith eto ar X. Rywsut. Probably. SpaceX. Ar SpaceX. Apex. Rhywbeth fel na. Dwi'n mynd gwybod.
A maen nhw gyd yn dod rhan i hongro. A mae o fel, I can't lead this spell yet. I could be hero. A maen nhw just fel, na, ti'n gorman. Ti'n amazing. A wedyn, okay, fine. Okay, fine, na'i neud hwnna. Na'i potentially lladd chi gyd. I just gotta gyd. find my people are in a mawr here. Oh my god. Yeah. Hey. Yeah. I've just found out I'm responsible for all of this. Yeah. So fuck you all. Yeah. I'm out of here. Oh yeah, so maen nhw'n ffeindio allan, maen nhw'n mynd i ryw amazing ruins, sacred ruins ma yn yr anialach. Gesiwch be, whoops, yr actual spaceship oedd o. Yeah, dyna pam di Charlton Heston yn mysio chdi mynd allan yna. Oh yeah. Because from my cold dead hands will you take this gun from me. Mae Charlton Heston yn y ffilm ma. Oh yeah, sorry, mae o Charlton Heston yn y ffilm fel E Oldie Ape. Yeah. Ddim y human sydd yn darganfod bod o'n... Na, E Oldie Ape yn deud, drycha, o'na guns gennyn nhw. Pidwch chi gadw humans cael guns, unwaith mae humans cael guns, mae humans yn mynd yn, like, unstoppable. Unwaith eto, ydy'r ffilm yn cwestiynu hwn wedyn? Na. A beth sy'n gret hefyd... Dwi'n meddwl bod Tim Burton di castio fo'r bwrpas. Oedd y blank check yn pwyntio hyn allan. Tim Burton just isio bloody shelfo Helen Bonham Carter drwy'r whole thing. Probably under ape mask hefyd, probably. Sorry, ddim i ycio ym rhywun. Mae hynna'n ffain. Mae eich cinc chi yw eich cinc chi. Mae Charlton Heston yn dweud i Tim Roth, a blank checkpoint i'n allan, bod guns are bad. A Charlton Heston ar y pryd oedd pennaeth yr NRA. Mr NRA. Yeah, oedd o'n dweud, pry the guns from my cold dead hands. Oedd y beth. Oedd actually fel, but once humans get guns, bad move. Don't give them... Don't give them guns. So mae'n really just a funny villa just... Ond mae Tim Roth, da ni'n di really digio fewn i faint o anghyfforddus ydi perfformiad Tim Roth. Gymaint o wire work. Ond just wired, just flin. Overly blin. Ti'n mynd gallu cael cymeriad badly directed. Nath o smasho, neidio fyny lawr, ag crasho... Chandelier mowr na do, a wedyn neidio ar ben i geffil ag... A the ceffil yn hollol chill a ddim yn freaked out bod yr epa ma'n mynd yn nuts yna fa. Just hollol lle oedd o dweud, I'm sorry, I just, it gets to me, you know, these humans. Ag oedd o just, fucking seriously. Ti'n methu watched o'na. Ti'n methu watched rwy'n, neu cymeriad o bod mor un donog a hynna. Un nodyn sgynno fo ydi, dwi'n grac. And you just eisiau fo troi rond, I'm sorry, I just want to be jellicle. Jellicle apes, the jellicle apes. Ond, ti'n mynd gallu watcha do, dydy o'm yn gymeriad, mae just yn really flin. A erbyn y fight fawr yn y diwedd, spoilers, o'n i'n llythrenol yn skipio mlaen 10 seconds bob tro, cos o'n i just fel, wait, na, mae dal flin. Can ni siarad am y ffeit diwedd na? Go on, please, right. So, mae di ffindi allan, y spaceship di glanio, oh god, y secret ruins ma di spaceship, time travel, mae gen Marky Mark access rwan i fuel tanks y llong. And that's it. Okay, carry on next. So, oedd y plan, o'n i fatha, dwi'n eitha curious fan, wel, be di plan y boi ma genius ma. I codi, i cael ennill hyn. So mae'r first wave yn dod, a mae o'n gwybod fatha, fuck yeah, fydra I just tanio backburners neu be bynnag hyn, ac dechrau nhw i gyd, a wedyn mae'n deud nhw, naw, a wedyn mae'n neidio allan, a maen nhw i gyd yn dechrau waldio'r apes ma. Ac wedyn, o'n i'n disgwyl, so maen nhw'n dechrau waldio'r apes ma, be maen nhw'n mynd i wneud rwan? Yes, mae gen humans just fin. Ie, am fod oedd wedi deud, fod oedd... Thanos, neu be bynnag denw'r fucking monkey monkey blin Tim Roth oedd wedi dweud, he's gonna just keep coming and coming and coming, that's what I'm counting on. Ac o'n i'n dweud, okay, if he's counting on that, what's the plan? Ac do na ddim. Y plan oedd chwthu the load unwaith, a wedyn gadael nhw dod, a lladd y humans i gyd oherwydd oedd yr apes yn amlwg yn gryfach na'r humans i gyd, ac yn mynd i waldio nhw i gyd. Hwna dio, mae'r frwydr ola na yn massacre. Oedd. Achos oedd yr humans ma yn blant, menywod, hen ddynion, yn erbyn battle gorillas.
Doedd neb wedi survive hwnna, ond achos bod Marky Mark wedi ysbrydoli nhw, oedden nhw'n fine. Dyle bod Marky Mark di marw cyn i'r Monkey of Space glanio. Dyle fod nhw... Dyle fod o'i gyd drosod erbyn hynna. Dwi'n mynd dag sydd oedd o dal yn mynd rownd ac yn just yn waldio pobl. Oedd bobl yn cael ei fflingio rownd lot fawr. Got it, great. Wilhelm scream. Excellent. Classic. Wedyn, ond mae'n yn ganol y frwydr. Mae Monkey Jesus yn dod. Mae Monkey Jesus yn dod, no. A mae pawb yn instantly stopio. Ac oedden ni wedi cael Human Jesus cynt, am fod pawb yn dilyn, you fell from the sky, everybody's following you. Stopio, instant heddwch. Because mae'r epawd i gyd fel, oh my god, it's the second coming. Sorry, Ape Jesus, sorry. Sorry, Ape Jesus, right? Mae Ape Jesus gyda sef Pericles yn executio perfect landing plan. Ydy. Yn wahanol i beth Marky Mark yn neud. Dod allan. Mae'n creepio fi allan gymaint pan mae bobl yn cario epawd sydd yn amlwg yn fel i 30, fel babis. Dwi'n newydd weithio allan sut mae'n cael y perfect landing. Right. Oherwydd, pan mae o yn mynd allan i'r cwmwl piws, maen nhw'n deud, it's got automatic return thing to the ship. Ond wrth gwrs, mae o di mynd i mewn, mae di cael ein sicno i fewn i'r peth piws. A wedyn, erbyn iddyn nhw crasho lawr ar y blaned, a mae o'n dod allan o'r peth piws, mae'r homing beacon yn dod efo nôl ar y llong ac mae o'n glanio. Oce, diolch Iest. That's it. Well gyda i bod oedd basically mae'r Pericles yn lot well pilot. Well pilot ac yn lot clyfach na Marky Mark. Mae hynny'n ei lot mwy o sensi fi. So ti'n meddwl, mae hwn a bet na. But wait, there's more. Mae General Grac yn dilyn Marky Mark nôl fewn i'r llong i trio mydro fo. Mae kind of hanner mydro Ape Jesus. Wedyn mae'n cael ei gloi yn yr control room efo gun. On the bridge. A ffricio hynna'n allan. A mae Marky Mark yn lle just mynd grandwch. Mae'r boi ma'n bad news, falle dylwn ni fel bod yn ddewr a fel ffeitio fo neu ond beth sy'n troi lladd neu rhywbeth. Mae Marky Mark just yn troi ffwrdd. Ond beth sy'n troi y sidekick? Ape Jesus. Mae'r sidekick yn super beth yw'r gair? Grefyddol ydy. Mae'n super grefyddol, so mae fel, wel, dim bwys be nath gweld boss fo yn weldio Ape Jesus. Wel, na. I'm sure. Achos yna waed yna. Mae'r editio mor wael yn hwn. Eto, dyna o'n i'n meddwl. So fod i gweld fo yn taflu Ape Jesus. Waw. Fysa fod i mynd. Fysa fod i gafel arno fo. Fysa fod i gafel arno fo a di taflu fo i fewn i'r bridge. A wedyn, sa Marky Mark di cloi y drws. O'n i di checio allan. Wel, be bynnag sy'n digwydd erbyn hyn ydi, mae Marky Mark di mynd, hei, ti'n gwybod be? Dwi off. Dwi'n mynd i gymryd y llong ma, dwi'n mynd yn ôl i'r gofod. See you, suckers. Ond diolch di cael gwared, mae'r General Fade dal yna. Dyna dwi'n meddwl, mae o'n cuddio dan y desg. Mae o di troi fewn i ryw recluse apes yn ofyn bob dim ag fatha. Di falfio i hun. Just am y cyfnod yna. But wait, yes, there's more. Marky Mark yn mynd o fewn y storm piws. Ffwcich chi gyd. Oedd wedi cael snog efo Helena Bonham Carter a wedi cael snog efo Beach Babes ar yr un pryd. Oedd pawb eisiau pisio on y fo, cos fod i'r hero. Oedd o fatha, mae'n deleted scene i chi fod basically dweud, okay, nawr dain y chi swisio. Yeah, it's challenges all over again. Hwn di'r peth sydd yn weindio fi fyny mwyaf allan o'r holl ffilm iawn. O'r holl ffilm? Yr holl ffilm. Alright, let's have it. Yr cut yma nath weindio fi fyny. Nhw'n mynd i fewn, Marky Mark yn mynd nôl i fewn i'r cwmwl piws ac yn ffeindio i ffordd yn nôl. Ond all of a sudden cut from Saturn, mae all of a sudden Earth. Ydy, dim problem. Sut?
what the fuck is that? Yep. Barely an inconvenience. Yep. It's like, Mae'n 2029. Mae'n 2029, yes. Yep. Mae'r stuff mae gyd... Mae just yn gofyn I Billy. Just gofyn I Billy mynd y fadra. O fyma i fyma. A mae o'n crasio i'r ddiar ar y steps o'r Lincoln Memorial, ond diolch ddim yn Abe Lincoln. Pwydio, Bryn? General Blyn. Nage! Abraham Lincoln ydi o! Na chi, ti'n edrych ar y bit yn y cefn, mae'n deud... Abraham! Abraham! Dwi'n siŵr o'n deud yn y sgwennu, oedd? Abe Lincoln. Na, di o'n deud General Thaid. Abraham Lincoln, come on. Mae rhaid I rhywun. Dwi'n dallt y joc. Dwi'n dallt. Ond mae rhaid o'n i wedi gwneud o darllen fo'n meddwl. Dwi angen respons gwell. Dwi angen respons gwell. O'n i eitha siŵr o'n i wedi darllen ar y wal na. O'n Iestyn yn neud yr un joc. Yes. O'n i'n eitha siŵr yn y Comedy juices fi gyd I mynd. General Thaid oedd yn deud ar y cefn. Yeah, for all he did for saving us. The planet, yeah. So rhywsut, mae o'n glanio, mae'n trechen, mae o'n wan nôl ar Planet of the Apes, and the planet was Earth. All along. It was Earthula all along. So, wedyn mynd dda, be ffwc, sy'n mae General Thaid di dod yma? Sy'n mae di troi Earth mewn I Planet of the Apes? Oh my god, be sy'n mynd ymlaen? Exactly. A does, Hwna di'r thing. Dwi heb di ymchwilio fewn I YouTube I weld rhyw fath o... Dyle ti wrando ar y blank check maen nhw'n ti esbonio fo, achos mae'n troi allan ar y DVD. Oedden nhw wedi goffod printio, oedd na pisio y bapur yn mynd fewn I pob DVD, hefo esboniad o'r ending. Googlwch o. Does a byd yn deud fatha successful filmmaking storytelling, excellent editing. I fynd gyda llaw. Just really fucking stupid. Well. Nid yn unig mae bob dim ar ddaear wedi gweithio allan union yr un ffordd lawr i'r pwynt lle mae'r Apes bildio Washington DC wedi bildio'r Washington Monument, yr National Mall, yr Ape Lincoln Memorial, ond I General Thaid, the Thaid Memorial, a mae bob dim union I pen, mae police, y fire brigade, yr tourists, a whole lot, I gyd union I fath, blawn lle humans, mae rwan yn apes. The end. A mae bob dim di gweithio chi union I pen, ond she just like search and replace humans of apes, a dyna dio. Di hynna mae'n ei sens o gwbl. A ti'n dyna fel, so di gorfod mynd yn ôl I gompell I cael yr apes, ond wedyn mae o'n igor agos iddo fo nhw'n penderfynu bildio'r Lincoln Memorial fel... Okay. Dwi'n credu bod ni'n rhoi mwy o brain power fewn y benod yma nag oedd Tim Bydd. So, y ddadl fawr ydy, ar ôl y drindod o Batman a Edward a Scissorhands, y theori, chwarae teg, briliant theori gan nhw blank check oedd Tim Burton di deud pob peth oedd gen Tim Burton I ddeud. A mae pob peth ar ôl hwnna just in varying degrees o... I suppose lle wneud hwn, mae nhw'n ffain. Chos oedd nhw'n pwynt allan faint o directors eraill oedd wedi cael ei attachio i'r project ma. Oh god, ffair oedd hwn. Dim bod ni'n gwybod unrhyw beth amdano fo, ond oedden ni wedi gwachio do, di hwn ddim wedi datrys fy ofni o epawod a mwnciod. O gwbl, mae di actually rhoi fel trauma flashbacks I fi. Great stuff. Dwi'n newydd ar ganfod na nofel Ffrangeg ydy Planet of the Apes. I ddechrau gan rwy'n o'r nhw, dwi'n meddwl na Zan Fielding ydy, translator, original author Pierre Boulle, Le Planète des Singes. Mae hwnna'n swnio'n fel Sange. Le Planète des Singes. Science fiction novel from 1963, adapted into a film in 68.
Novel tells a tale of 3 human explorers from Earth who visit a planet orbiting the star Betelgeuse. Cool. What is the fucking chances? In which great apes are the dominant, intelligent, and civilized species, whereas humans are reduced to savage animal-like state. Wff, dyma ni. Okay, so mae'r nofel dydy o ddim yr un peth ar ffilm 68 felly na di. Well, reimagining Tim Burton oedd o de, fatha hwnna oedd yr whole point o fod i mynd fatha I'll take it and I'll make it my own fatha beth ond oedd fatha really just i checio allan o'r whole process. Fel yda ni o'r ffilm yma dwi'n teimlo. Beetlejuice. Oh, okay, yes. Yn hytrach na Watcher Planet of the Apes 2001 a bod yn flin ar holl syniad o y time capsule ag ydi o rwan 2029 guys, Space Apes. Be ddylen ni fod yn gwylio yn lle hynna? Okay. Yes, go on, jump in. Okay, nes i fwynhau War for the Planet of the Apes. Pa un di hwnna wan? Yr un newydd. Okay. Na ci. Ie, so pedwerydd, dy'r un newydd da, ie. Ie, mae pedwerydd, y ffordd dwi'n gweld ydy, mae'r un sydd allan wan, sef The Kingdom, ydy A New Hope. A wedyn, y tri arall ydy'r prequel trilogy, ond maen nhw well na'r prequel trilogy Star Wars. Oherwydd, mae gen ti, maen nhw werth i weld, The Dawn, Rise ag War, really yn werth i weld. Os ti'n gallu cael drost y freakishness na, Jesus Christ. Am fod erbyn hyn, o'n i'n gwylio War for the Planet of the Apes, a hwnna'n dod o 2017. O'n i yn sylweddoli, dydy o ddim yn 100% fucking convincing. Fatha, o'n i'n meddwl oedd y ddau arall pan o'n i'n gwylio nhw sydd ar ôl nhw ddod allan. Pam ti'n cael y llygad na, a mae llygad chdi wedi treinio hyd yn oed mwy, sydd yn weird, ti jyst yn gallu gweld CG yn fwy clir rwan nag oedd chdi pam nes ti weld y ffilm i ddechrau ni. Mae'n bizar. Fatha pobl yn gweld tren yn dod at nhw ar sgrin ddu a gwyn yn cael ei projectio ymlaen nhw. Ti'n meddwl, wel, sef ffoc oedd nhw mewn na tren, oedd hwnna'n really dod at nhw. Mae'n ddu a gwyn a mae'n glitchy ac mae'n efo llwyth o llwch arno fel felly. Ond yn edrych nôl ar hwn yn meddwl, sut o'n i'n convinced na oedd o'n 100% na monkeys o, ond ma' na rhai scenes sydd yn 100% convincing. A wedyn ma' na rhai sydd... Ape School de? Andy Serkis yn gyrru pawb i Ape School? So, ma' na waith aruthrol di mynd i fewn i'r ffilm. Mae o'n anhygol faint o waith. Am fod dwi wedi watchad documentary, am fod dwi'n berchen arno fo ar iTunes, a mae yna documentaries diri yn dod fath ar rhan o'r extras ohono fo. Ac dwi wrth fy modd watcha heina, ac ma'n werth i watchad i weld faint o waith sy'n mynd i fod nhw. I gymharu efo faint o waith ddoth i fewn i'r un Tim Burton, oherwydd nath o seinio'r dotted line, dwi'n meddwl, ar Ionawr 2000, neu Chwefror 2000, ac oedd y ffilm i fod allan Gorffennaf 2001, a dyna oedd y deadline, so oedd o'n gorau mynd o scratch. Zero i fucking 100% yn y misoedd yna. Ac mae hwn yn cymryd blynyddoedd a blynyddoedd o planio. So, mae'r trilogy yna o'r rhai newydd werth i weld. Dwi wedi gweld yr un diweddara, ond mae'r trilogy yna werth i weld. Andy Serkis oedd wedi cyfarwyddo rheina? Na. Just actio. Yr un cyfarwyddwr oedd yr Gareth Edwards, dio? Na. Oedd gen ti un cyfarwyddwr i'r un cynta, wedyn yr un cyfarwyddwr i'r dau arall. Dwi'n cofio pwy oedd nhw. Ond wedyn, ffilms arall... Matt Reeves. Right, ie. Dwi wedi clywed yr enw.
Mae hwn yn cyd-fynd efo. The Batman. Ynath o'n neud. Ie. So, Cloverfield. Rhywbeth sydd yn joinio fyny efo hwn ydy rhywbeth arall nes i weld yn starring James Franco oedd yn y ffilm gynta Planet of the Apes reboot ydy miniseries TV o'r enw 11/22/63. Ydy'r dyddiad yna'n golygu rhywbeth i chi mewn Americanisms? Rhywbeth i wneud hefo gobaith. Na, gofod. Waw, gobaith. Hei, slip fyna. Gofod? Assassination of JFK ydy'r 11/22/63. So Mae o'n mynd yn ôl mewn amser. Mae James Franco yn darganfod portal yn ôl i'r 60s mewn rhyw diner ag It's Good Night Sweetheart ond hefo assassinations. Basically. So mae'r person sy'n berch yn y diner yn convinced na'r rheswm maen nhw efo'r portal yma ydi mynd yn ôl i stopio'r assassination of JFK. Ac mae o'n ffoc o gyfres. Mae o'n amazing. Mae hwn fel Would You Kill Baby Hitler kind of thing. Yndi. Yn union hynna. Mae o'n superb. A maen nhw'n cael bob dim o'r cyfnod y 60s yn spot on. Mae bob dim yn edrych yn gret amdano fo. Mae'n fast watch. Dwi'n meddwl na rhyw 8 penod sydd yna fo. Ar be mae hwnna to? I gymharu. Apple? Mae o'r Amazon Prime. So mae hwnna, nes i really fwynhau hwnna. So mae gen i hwnna ag i fynd yn ôl hydrodd y bellach. Nawr ni fynd yn ôl i na'i'n sôn am hwnna. Dwi'n lyfio bod y Iest rest just yn parhau. Mae gen i fi, dwi wedi gwachod gymaint o stwff da yn y mis dwi dda. Da chi wedi clywed am My Man Godfrey o 1936? Na! Mae My Man Godfrey yn genius. Fucking amazing film. Basically, o 1931? 36. Sorry. So, mae'r stori yn dechrau ffwrdd efo tîm, criw o 20-somethings allan yn New York ar Good Night. Maen nhw'n hamed ac maen nhw yn chwarae rhyw gêm ac maen nhw'n gorfod trio ffindio rhywbeth mwyaf useless i ddod yn ôl i'r hotel ma ac deud, hwn di'r peth mwyaf useless dwi wedi ffindio. Ac mae'r un merch ma'n dod yn ôl ydy, I found this homeless man. He's the most useless thing I've found. A wedyn, mae hi yn ei drunken stupor yn deud, I want you to become our butler. A wedyn, so'r bora wedyn, mae'r boi'n troi fyny'n tu nhw that I'm your butler now. A wedyn mae'r stori yn cario ymlaen o hynna. Diddorol. So mae'n fucking mental. So, ond, dwi'n meddwl, os a rwy'n, da chi wedi clywed amdano nhw, mae'n directed by Gregory LaCava, William Powell, Carol Lombard, Alice Brady, Gail Patrick. Dwi'n nabod enw Carol Lombard. Ond mae hwn ar gael ar Ffrif. Freevee. Neu Amazon Prime heb adverts, ond werth i weld. Nath nhw'n neud fersiwn arall wedyn yn y 50 neu 60 efo beth yw'n efo Niven beth yw'n efo David Niven? David Niven. Nath nhw'n neud fersiwn arall ond musical oedd hwnnw. Di hwn di'r un yma ddim yn musical. Ond mae'r un yma yn cael ei reitio yn uwch na'r un David Niven a dwi heb di gweld hwnnw. Ond mae o werth i weld. Ond y broblem efo'r un Amazon Prime, mae o wedi cael ei remastro, ond oedd o'n colorised. Oedd o'n mynd i agwyn, oedd o'n rhoi'n di painstakingly hand-painted. Mae ffocin fframiau i gyd. Ond oedd yn bodran fi, ond pam nes i weld trailer am yr un remastered di agwyn, o'n i'n meddwl, mae hwn edrych yn meint o gwell. Hen bryd. So gen i un arall ar ben hwnna, iawn i chi. Please.
na, gen i ddau arall. Oh, wow. Sorry. Okay. Gen i un ffilm, cyflym, The Best Years of Our Lives. Da chi wedi gweld hwn? Na, dwi'n lyfio'r Yes Trust. 1946 ffilm gan William Wilder. Billy Wilder? Willie Wilder. Na, cos fo nath some like a hot comedy Roman Holiday. director. Yeah. So mae o di wneud lot o ffilms really enwog. Ond mae hwn yn serious long movie. Mae o'n 171 munud. A basically, siarad am serious issues, a nath hwn gael ei wneud yn 1946 syth ar ôl yr ail efo byd, a be mae o'n wneud ydy adresio be sy'n digwydd i pobl pan maen nhw'n dod yn ôl o'r rhyfel, ac yn actually adresio fo mewn ffordd call post-traumatic stress, sut maen nhw'n ymdopi efo pethau, be sy'n actually digwydd yn ei bywyd nhw. Wrth gwrs mae yna elfenna yna fo, dyn nhw'n realistig, ond yn y 40au eich fod o'n realistig yn y ffordd maen nhw'n behafio a balli, ond y ffordd oedden nhw'n trafod o'n efo, a'r ffordd oedden nhw yn stryglo efo alcohol a depression a stwff, yn mental i gymar, i feddwl bod yn 1946 a di cael ei wneud yn y ffordd mae o. Billy Wilder wedi dengid o yr Almaen Natiaeth, dwi'n meddwl. Hodo? Fel cyfarwyddwr oedd o, achos Almeinig oedd o, tweld. Right. So, mae hwnna'n tracio, dwi'n teimlo. Unwaith eto heb wybodaeth nag ymchwil. A mae hwnna ar gael ar Amazon Prime hefyd, so mae'r tri, ydw i'n gwneud tri wan da? Ar Prime, yeah. Dwi'n meddwl. So, yeah. So, mae heina di'r pethau dwi wedi gwylio. So, a mae gen i fi un peth i'w rando arno fo. Ond mae'n rhaid fel chi efo Apple Music subscription. Mae Apple Music yn neud erbyn hyn, mae gen nhw Apple Music radio station, ac oherwydd efo Apple Podcasts, maen nhw'n gadael chi subscribio i rei o'r rhaglenni radio yma fel podcast, fatha mae BBC Sounds yn neud. Oh, yeah. Ond maen nhw'n exclusive i Apple Music subscribers. A wedyn, un o'n nhw mae wedi wneud ydy, mae yna series o'n nhw, I Miss Radio. A wedyn, so mae nhw'n mynd â chdi nôl mewn amser, a mae un amdan y Britpop era, dwi heb di gwrando ar hwnna, oherwydd, I don't give a shit. Ond yr un dwi wedi gwrando ar ydy, dwi bob tro ar Apple Music wedi bod yn chwilio amdan sut nath hip-hop ddechrau a sut mae o di cynyddu trwy'r amser a sut mae di newid. So, hwn ydi... Wel, ysdi The Get Down? Wel, mae Baz Luhrmann. Dwi cadw anghofio amdano fo, a mae o ar list fi, a dwi really eisiau weld o, a dwi cadw anghofio. Ond, ie, yn y mis nesaf, lle na i drio. Mae hwn ar Netflix, ni? Di. Oedd o'n un o'r... Oedd blynyddoedd nôl, dwi'n teimlo, oedd o'n un o'r rhai, tywod cyntaf, oedd nhw wedi cael Fincher fewn i wneud famously House of Cards, a wedyn, dwi'n credu oedd nhw wedi cael Luhrmann fewn ac oedd wedi wneud The Get Down. Ie. Oedd wedi cychwyn off ar y music biopic kind of vibes, ma'n dweud. So, yr Apple Music series ma di The Golden Age of Hip-Hop, a mae o yn interviews efo pobl ar actual music, a falle sy'n mynd â chdi trwy'r holl genre. So mae werth gwrando os dy gynnech chi ddiddordeb. Dyna ni. Bryn, beth ti wedi bod yn watcho? Sorry, edrych ar... Billy Wilder, chdi'n dweud? Ie, William Wilder ydi o ar Letterboxd, ond Billy Wilder. Okay, so Billy Wilder, dwi'n meddwl, mae Sioned yn meddwl amdano. Oedd yn involved efo Sunset Boulevard... so like it hot oedd o'n neud Sunset Boulevard, Sabrina, Spirit of St. Louis, Love the Afternoon, Witness for the Prosecution, Some Like It Hot, yeah. So dwi di conflatio dau Wilder. Mae gen nhw ddau enw tebyg iawn.
Am gywiro. So'r top films William Wyler ydy Roman Holiday. Wyler, nid Wilder. Ben-Hur. Oh, here we The go. Children's Hour. Funny Girl. How to Steal a Million. Un arall efo Audrey Hepburn. Wuthering Heights. Miss Miniver. Yeah. So, yeah. Same but different. Yeah. No, so adros y career. Sorry. So, ddaeth gyda i, so ges i watchad newydd Love Lies Bleeding. Oof. Ffilm gan Rose Glass, efo Kristen Stewart, Katie O'Brien, Dave Franco ag Ed Harris. Oh, yeah. Swnio'n bonkers. Absolutely bonkers. Wy'n ddim yn siwr, quite siwr be'n neud o'r ffilm. Oedd yn actio'n stupendous, brilliant. Oedd yn chemistry anhygol rhwng Kristen Stewart a Katie O'Brien. Oedd y ddain o'n nhw'n ffantastig efo'i gilydd. Ond i fod ddim traffath dychmygu bod Dave Franco yn slimy, sex-obsessed, domestic abuser, ddim traffath o gwbl coelio bod Ed Harris yn rhyw fath o criminal mastermind, mafia type. Mae o'n lot o sort of trippy bits lle mae Katie O'Brien, mae cariad hi'n cymryd steroids, so ti'n gweld fatha muscles and riplo ac sort of bulge a mae'n bits eitha trippy yn digwydd. Ti'n quite siŵr di hyn yn digwydd yn y byd go iawn ta di hi'n cael fatha rhyw fath o... Dychmygu fo. Mae'n trymwni bit yn diwedd lle mae'n trymwni fatha Attack of the 50-Foot Woman a ti fatha be ffwc sy'n mynd ymlaen. A mae'n bit sort of darkly comic yn efo sydd yn really hwyl i watchad. So hwnna'n rhywbeth eitha da o'n i ti'n meddwl. Be ni hefyd licio oedd cinema lleol fi'n neud Coen Brothers series. Right. Ges i fynd i weld The Big Lebowski. Oh, yeah. Yn y cinema, ac oedd o'n absolutely brilliant. That's just like your opinion, man. Yeah, you know. I think it's Jeff Bridges, John Goodman, Steve Buscemi fel y trio. And the White Russian. Yeah, and the White Russian. I think it's Julianne Moore a John Turturro. A ti'n fatha, mae John Turturro mewn 2 golygfa. A rhyw sut mae o'n doing a whole fucking thing. Yeah, 100%. A mae o'n absolutely brilliant. Mae Philip Seymour Hoffman yn efo. And fucking brilliant. Just arbennig. A be nes i ffigro allan oedd yn gwachio eto just ar y sgrin mawr. Mae o efo union reading structure a noir movie. Yndi. Yeah. Ond fatha stoner noir. Oh, dwi'n licio hwnna. Yeah. That's my genre. Yeah. Right Stoner noir. That's the Iest. A mae'n absolutely brilliant just gwachad hwnna. Just Jeff Bridges fatha, mynd fatha, mae pob yn fucking nuts o gwmpas fi, ond fatha... Sa chdi'n gallu gwneud fersiwn hwnna, lle ti'n newid o i gyd i ddewn gwyn a cael Jeff Bridges in the voice-over arno fo, this is the point where I noticed I was fucked. Yeah. Mae'n absolutely... Chos mae gyd ti'r archetypes i gyd yno fo, a mae'n gyd yn ffitio, mae'n gret. Mae John Goodman yn fucking off i ben, a mae'n fucking brilliant. Mor flin. Hei, Tim Roth blin. Mae Steve Buscemi just yn fatha'n y boi yn dy griwdi sy'n fatha just fatha, be? A diolch yn neud diolch yn neud byd diolch yn neud mwy o'n fo, diolch yn neud llai o'n fo, mae'n just yn yna, a mae'n just yna, a di mae gyn ti Sam Harris, yeah. Oh, the cowboy. Oh, yeah? Yeah, fatha just fatha, mae o'n just yn yna, mae o'n just fatha, ac apparently, y stori dwi wedi clywed ydi, mae gen o'r mustache anferthol na, a mae o'n fatha mymblo, ac apparently oedd nhw eisiau fo neu fel so nhw'n gallu newid i dialog o nes ymlaen. What? A so nhw'n cellu
just cael o'i recordio'r dialog eto, a so ti'n mynd i weld i geg o trwy moustache. Mae just loads o bits fel a fucking brilliant. A ti'n gweld ti'n gweld bits lle mae ffilms eraill di dwy'n bits Dude, where's my car fath o beth. Dude, where's my trousers? Mae hwnna'n dod o... Mae'r lein yna ar premise y whole film di dod o'r ffaith bod John Goodman yn deud i Jeff Bridges, dude, where's your car? Fath o beth. Wedi cymeriad yr whole... Mae'r lein yna yn y ffilm. A wedi the rug, it really just tied the whole room together fath o beth. Just arbennig. Absolutely bonkers. Bryn, was it great? So mwy o beth sy'n gael o fo in-person cinema viewing ydy hi di bod rhan fwy ar amser. Wel, beth sydd yn bygio fi, nes i sôn am un cyn i ddechrau recordio. Yna, tra'n ni'n recordio, actually. So, problem ar y funud ydy, chys bod gymaint o streaming studios yn creu ffilms. Maen nhw'n creu ffilms mwyn rhoi nhw allan ar streaming. So fel bod y cinemas yn sôn efo byd i broadcastio. So mae cinemas mawr mae'n dda drwy'n necessarily efo byd i wneud. So be mae'r cinemas bach yn efo yr sgyn y fi'n y lleol i fi ydy wneud retrospectives ar directors a maen nhw'n gwneud cyfres. So maen nhw'n gorffan un... Wel, maen nhw'n curatio i ti'n dydyn nhw? Ie, so maen nhw'n gwneud cyfres Coen Brothers. Wel, maen nhw'n Kubrick yn dod i fyny cyn bo hir. Na ti. Mae fel blank check but live. A so mae'n gret, just fatha cael, ti'n gael mynd i weld, mae nhw am ail screenio The Matrix, a ges i'n gweld The Matrix yn y cinema tro cynta. Na, so gael neud hynna wan. So, ond, ia, mae'n pisio fi off, really, bod mae'r ffilms mae'n cael ei greu, ti'n colli'r profiad o mynd i'r cinema cael gwachod ar y sgrin mawr fel la. Mae'n troi o bod yn rhywbeth eitha communal i bod yn rhywbeth unigol. Yn unig, ti'n just yn dystafell fyw o gwachod y thing ar y thing. A be oedd y ffynnu yn... Chos eisiau weld The Lavender Hill Mob chydig bach yn ôl. 4K restoration. Do. Ti di bod yn gweld yr holl Ealing guys ma. Oedd yn 4K restoration o'r ffilm. Oedd yn edrych yn absolutely stunning o ffilm. O 1955. Oedd yn hyn dal yn ffynnu, dal yn briliant. A be chdi gweld, chdi mewn stafell o'n efo hanner dwsin o bobl chdi mynd nabod. Chdi cael laff fel... fel y bobl yn y 50au? A chdi'n cael mwynhau a fel eto, chdi yn ytrach na bod chdi'n just yn dy du, just yn gwachod o, yn mynd fatha, mae'n dweud, are you still watching? Click, a ti'n mynd i'r mwyn i peth nesa, ti'n fatha. Espresso martini a hoi. Exactly, well, old-fashioned i fi, ond ie. Mae'r cinema fi'n neud pretty mean old-fashioned, so... I'm all for it. I am coming down, Bryn. I'm Danny. Well, yeah, da ni gyd fod yn cael sleepover yn flat Bryn. Obviously, and cinema time. It's cinema time. Be amdana ti, Sions? Well, basically, gynnau un fawr a sprinkling bach. Yr un fawr ydy'r... mae Jenny Nicholson wedi uploadio fideo newydd i YouTube. Mae hi'n neud unwaith y flwyddyn. Dwi'n caru hi amdano fo. 4 awr. Potentially yn hir a hirioed. The Spectacular Failure of the Star Wars Hotel. Wanta. Mae Jenny Nicholson videos really eisiau gweld o. Arbennig, right? Just come up beast. Come up beast. Sut fod o'n cymryd 4 awr? Wel, gwranda, mae bobl yn eistedd na, so ti wedi gwachod 4 penod o be bynnag wyt ti'n binjo. Ond just hi yn siarad, dio? Yna, mae gennych hi footage nath hi fynd i'r hotel. So mae hi di basically neud like preamble o dyma be oedd Disney'n trio neud. Cos mae hi yn fel, mae'n Disney fan, ond mae hi hefyd yn acutely aware of faint maen nhw'n cymryd y piss. A faint o shambles ydy'r money grab. Basically, oedd hi di talu $6,000 am long weekend. Yn byncio hefo mate hi mewn... Oedd hi'n cysgu mewn bunk bed yn y Star Wars Hotel ma, lle oedd nhw fod yn chwarae basically massive LARP, ac oedd just
dim byd wedi gweithio. Oedd like, yr app yn ffoct, ac oedd hi ddim yn cael unrhyw storylines, ac oedd hi ddim yn interactive o'r characters i gyd. A ti'n mynd mae hwn yn fwy o ride na'r rides yn y fucking theme park mae hi'n mynd i, right? Y Galactic Star Cruise yma, a'r syniad yma bod Disney fel i ddechrau fo yn charge gymaint i bobl, ond oedd hi'n deud, tasyn nhw wedi rhoi y profiad oedden nhw'n trio gwerthu ni, falle bys rhai bobl wedi meddwl bod o'n gwerth 6,000 y bunud. Dwi'n gallu rhoi 6,000 y bunud yma, achos dyma, pan dwi'n wrth fynd ar fideo ar YouTube, allai wneud hynna. Fyddai'n wneud hwnna nôl mewn hysbysebion neu be bynnag. Reit? Dim lot mwy, ond llai wneud. Ond sa hi di deud, sa hi bron di mynd anyway. Achos mae hi'n caru y stwff yma. Ond mae hi hefyd... Os ni fod pres, os ni... Ond dyna'r thing. Mae'r thing di cael awr erbyn hyn, achos bod o gymaint o shambles. A mae'r ffordd mae hi'n dissectio a really mynd i wraidd beth. A mae'r footage o'r holl... Ti'n teimlo bod ti wedi bod yna? Achos nes i watch it up. So di Sul, right? Bore di Sul, o'n i di deffro... Genna i... Cur pen, sinusitis, o'n i wedi deffro am 4:06, so si reit. So mae wedi mynd i wneud, mae'r hael yn codi, dwi'n mynd i eistedd allan yn edrych ar y twll di-weilod o fwd sef arddi ar hyn y bryd, a dwi jyst mynd i roi hwn arno, dwi'n mynd i cymryd couple of paracetamols, a bach o frecwast, a dwi jyst mynd i watcho. So nes i manage, ti'n gwatcher mewn chunks o like awr ar y tro. Tra ni cwcio bwyd. So trwy di Sul, o'n i di rhoi dyn ni, mae yna Jenny Nicholson fideo allan, dwi'n mynd i joio fo. A mae o'n gampwaith o nerdery, o obsesiwn, o fanylder, a mae'r whole thing yn hun mynd, dwi wedi talu 6,000, so mae'n goffod atgoffa ti, right? This is £6,000. Ar y noson gyntaf mae na Star Wars Cabaret, a mae hi a'i chwaer hi sydd wedi mynd efo hi yn cael ei seatio mewn booth sydd efo fucking colofn huge rhwngthyn nhw ar y llwyfan. So mae di deud, so dwi di talu, so mae hwn yn, a mae'n calculatio fe gyd, mae hwn yn deud, it's $22 a minute oh my God. Of entertainment, right? Ac oedd hi fel, dwi'n mynd gallu gweld dim byd, a dwi'n cael in-app notifications yn deud, hey, there's a story thing happening lawr yn yr cargo hold, dyle ti fynd i fel cwrdd fy ni, gael stori ti fynd, ac ni fel, mae'r app yn gwybod bod fi mewn pre-booked oh my God cabaret, allai ddim mynd i gael, ond eto oedd hi fel, o'n i'n teimlo fel mor, ac oedd hi'n methu gweld dim byd, ond mae'n amazing, achos mae fel Fire Festival, ond ar raddfa humongous, a mae hi'n deud, like, mae Disney mor cheap efo certain pethau, ac oedd hi'n deud, a mae'n mynd trwy fel yr hysbyseb, like, y whole cychwyn y thing ydy'r hysbysebion, like, dyma be oedden nhw'n addo i bobl. A dyma be, a just yr whole thing o fel, ti'n goffo dreifio fyny, a mae'r basically, maen nhw wedi bildio'r Star Wars Hotel, just ar backlot yn fel un o'i parks nhw. So ti'n gorau fel, ti'n rocio fyny na, a ti'n gorau sort of hangio allan mewn, like, just basically yn y dond cargo loading bay, I wichad I fynd fewn i'r peth. Mae'n dweud, I am paying for luxury. This is not luxury. Yeah. A mae just y ffordd yn... allai ddim ymlaen, dwi'n really awgrymu. O ran... So diolch ar Fire Festival kind of vibes. Spectacular. Dwi'n lyfio fo. A mae hi mynd mor ddofn, a mae hi mor analytical. A mae gen hi gymaint o syniadau da, right? Bob tro dwi'n watch un o fideos ma, dwi fel, pan bo na neb yn talu hi i sortio allan i parks nhw, achos mae pob awgrymu, mae gen i hi ddatrisiad i bob sefyllfa, a ddi'n deud, di'n mynd deud, like, tas ni'n rhedeg o bys fo ddim di cael awr, ond ti'n edrych ar holl awgrymiadau hi o'i holl ffilms, a dwi'n gwybod dim byd amdani hi. Un o'r, beth ti'n gael efo, secret guest thing, sy'n dod i fewn i dy le di, a wedyn cymryd notes amdan, wel, mae hwn yn wrong, a bla bla bla. Mae'n mynd yn ôl i Mae'n amazing. Mae fatha beth ti angen ydy rhywun sydd yn sweating the small stuff, sydd yn efo passion a beth ti actually yn... Sioned, beth ti'n deud? Bryn, mae'n sweating the small stuff, dwi'n siwr ddech chi'n ddol. Sweating the small stuff, a sydd yn... Go on, Apple. Gallu deud iddo chdi fatha...
Pethau dal yn mynd yn ffain fan hyn. Iawn, So, mae rhywun sy'n sweating the small stuff sydd yn hefyd efo passion amdan y thing ti'n mynd amdan. Chos be geiti actually ydy... Ydych chi watchad Succession? Na, dwi'n watchad eto. Dwi'n nabod Succession. Mae definitely ar y list. Okay. Dwi'n nabod o trwy clips. So, mae gen ti cymeriad... beth yna fo? Greg? Na, Tom. Right, yes. Matthew McFadden. Matthew McFadden, ydych chi. Mae o fatha rhyw toadying middle manager type. A mae o fatha... Dwi'n gallu gweld rhywun fel fo oedd in charge o'r thing a creu y profiad. Ac oedd yn gwybod be oedd yn gwybod be oedd yr property, ond gyda ddim rhaid peth oedd o'n gweld oedd, na i gorffan hwn, handio fo drosodd i rywun, a gael step nesa ar y corporate ladder fath o beth. Lle mae hi fatha, o na, fyswn i'n reit ac hwn, fyswn i'n hapus, ro fi in charge o'r thing ma, I'll get it done fath o beth. A dyna, that's all I want to do with my life is run this thing for you. Just ar kind of y detail ar pob peth mae di roi fynd. Mae fel dyda bod H-Bomb y gai neu Dan Olsen yn dod â fideo allan. Mae'r rhain yn top tier yn fy marn i. Like, top tier YouTubers. Mae hi'n great. Mae'n like, un fideo o'r flwyddyn achos bod fi ddim yn... Dwi'n subscribe i Patreon hi. A mae just yn delight. So na benesu trwy DC oedd yn great. Hefyd mae Bridgerton Season 3 allan. Guys... Dwi yn gwybod Bridgerton ddim gan amlan vibe fi, ond dwi wedi deud hyn, oedd Bridgerton Season 2 un o'r season sgorau teli yn beth di watcher. Mae nhw'n melodramatic, ridiculous, fel na i gyd, a live for it. Hwna, mae Nicola Coughlan yn arbennig, mae gwached merch tew yn serenu, mewn rhywbeth sydd yn heiddi hi, as opposed i agael lle oedd Bryce Dallas Howard just doedd y ffilm na ddim yn heiddi cael Bryce Dallas Howard ar hwnna o gwbl. Mae just gwached spectacular, real front and centre rhoed merch tew fel ser yn y sioe, fel object of desire. Dwi'n lyfio fo, absolutely caru fo, na i watch it, a mae'r drama yn dramatic, a mae'r costumes mae'r costume budget ar hwnna'n fwy na 3S4C budget am flwyddyn. Come at me, bro. Mae'n ridiculous. Hefyd, podcast dwi wedi ffindio o'r enw Maintenance Phase, siarad mwy amdan experiences bobl tew. Hefyd, mae Maintenance Phase amdan debuncio wellness a diets, Aubrey Gordon a Michael Hobbs o If Books Could Kill. Just brilliant podcast. Maintenance Phase. Mae'n mynd trwy, mae yna penod ar fel pob diet ti'n gallu meddwl amdan, mae yna penod amdan War Jamie Oliver ar nuggets. Mae yna penod ar goop. Mae yna gymaint a mae'n explorio pob math o fel gelwyddau bod wellness a diet industry'n taflu at bobl, a just hanes anti-fatness a moralisation unrhyw attempt i fynd, mae hwn ar gyfer eich iechyd chi. Mae fel, ydi o ddo, neu ydych chi just ddim yn licio bod bobl tew yn bodoli? A ni'n dwi just yn, maen nhw mor ffynnu, maen nhw mor cytig, maen nhw mor wybodus, mae'r ddau nhw'n fel ymchwilwyr gwleidyddiol arbennig hefyd, just chef's kiss, Maintenance Phase di hwnna. A really quick, ges i llyfr llafar ar Borrow Box, defnyddiwch eich llyfrgell lleol. O'n i'n gweld bod Iestyn wedi rhoid link fyny yn deud bod llyfrgelloedd Gwynedd yn arwain prosiect cenedlaethol ar gyfer llyfrgelloedd i gywasgu holl cynnwys llyfrgelloedd Cymru mewn i un app. Love it. Llyfr llafar, Drift gan Carol Lewis. Could be live it. Could be llanast. Kai just, just pwynt allan. Mae'r cwbl e-readers ar y funud yn gweithio efo'r system llyfrgelloedd gynna ni ar y funud. So ti'n gallu brawsio trwy dy cwbl reader yr cynnwys llyfrgell, ti'n gallu gymenthig, ti'n gallu lawrlwytho yr llyfrau sydd i dy cwbl device, ag mae just yn gweithio.
Dwi'n mor flin bod gennau bloody Dwi'n Kindle. Dwi'n gobeithio fod llyfrgelloedd Gwynedd ddim yn mynd i dorri hyn. Dorri hwnna. Please cadwch y cysylltiad yna, ond cadwch bob dim das gynnach chi ar y funud, fatha yr system borrow box, sut mae'n gweithio, yr audiobooks a bob dim, mae'n gweithio'n gret. Please peidiwch a troi hwn i fewn i half-assed Wales fucking project. Am fod am 900 grand da chi'n cael eich talu am y fucking project ma, mae o gorfo fod yn really fucking da. Am 900 grand. Os mae'r bobl involved yn y project yn grydu hwn, mae'n chance, I guess. Bod o ddim yn half-assed. Os da chi eisiau dod i siarad amdano fo, O ie. Am fod da ni all about the air-lyfrau here. O ie. Wyt ti'n teimlo bod hwnna wedi costio ti ar un faint ac Cymru yn y Metaverse neu? Oh, fucking hell. Ond ie, llyfrgelloedd, so Drift gan Carol Lewis o'n i wedi darllen. Bach o llyfr weird, Carol Lewis yn sgwennu llyfr Saesneg, lle oedd pawb yn... Drift. Yn amlwg yn wedi'w osod mewn llefydd Cymraeg, oedd pawb yn sort of siarad Saesneg hefo'i gilydd, so bod y cymeriadau di-Gymraeg yn gallu deall no, I suppose. Bach weird, good llyfr ddo amdan. Mae'n eitha bach o magical realism, kind of, Manon Steffan Rossi kind of vibes yn efo. Joio fo. Dwi'n yn gwybod sy'n ni'n awgrymu fo i bobl, ond y ffaith bod na fel llyfr Cymru-centric, Penguin ydy rhyddhau o, ac oedd o ar Borrow Box yn cael ei hyrwyddo, a si fel, sy'n joio hwnna. So, just darllen o. A does gen i ddim amser i eistedd lawr yn gwachod teledu, dwi'n mor sori. Fel, dim ond un penod o Bridgerton season 1 dwi'n gwachod. A mae'n oce, mae Demon Slayer yn ôl. Mae series diweddar o Demon Slayer allan, so fi jyst yn gwachod hwnna'n lle. Ond sy'n neb eisiau clywed am hwnna. I mean, mae na subsection o bobl Cymraeg yn... efo diddordeb yn y series diweddar ydi. DM'wch fi, Demon Slayer takes. A dyna ni. Guys, mae hi bron yn fori. Dwi'n cedi bod ni wedi rhoi gwerth mis o hashtag cynnwys i bobl yn do. Ie, ac eisiau... gan i weld, erbyn mis nesaf, dwi'n gobeithio... nath ni sgimio drost be oedd GPT-4o wedi cyhoeddi a be oedd Google wedi cyhoeddi. Dwi'n gobeithio erbyn mis nesaf fydd y gyd allan a fydd pawb yn gallu defnyddio fo a wedyn yn gallu reid barn ar be maen nhw wedi cyhoeddi, sef y dau beth o'n i wedi bigo allan o'r cyhoeddiadau oedd oherwydd fod y mab yn mynd trwy GCSEs ar y funud a'r merch yn mynd i fewn i blwyddyn 10 i wneud GCSEs, oedden nhw'n wneud demo eitha da o sut mae hein yn gallu helpu chi ddysgu yn gweithio allan problemau. Os da chi'n rhaid problemau i flaen o, neith o ddim just deud chi beth i'r atab, ond gweithio chi trwy'r broses o sut i gyrraedd at yr atab. So mae'n ffordd o adolygu. So dwi'n gobeithio erbyn mis nesa fydden ni'n gallu trafod hynna amdano fo a fod o ddim yn just yn rhyw flash in the pan thing lle maen nhw'n gaddo'r stwff yma. Am fod mae'r un Google yn gweithio efo Google Classroom lle mae'r rhan fwy o ysgolion Cymru yn defnyddio ar y funud lle mae'n gallu llyncu fewn y gwaith i gyd sy'n Google Classroom a wedyn gallu creu quizzes a bob dim allan o'na fo, so ti'n gwybod wedyn, dwi'n dysgu mynd trwy'r nodiadau yr athrawon ag yn neud y gwaith mae'r athrawon yn disgwyl wybod, dwi'n mynd i wybod o cyn i fi fod yn y dosbarth, so gawn ni ffocin weld. Mae'n gret. Wel, dwi eisiau gofyn iddyn nhw, gawn nhw crynhoi, da ni'n gallu rhoi PDFs o beth i galw fo, manifestos yr pleidiau i gyd fewn, a gweld beth yw manifestos digidol nhw. Mae'r crynhoi bach yn sys ddo, ti'n cofio ar ôl i roed adroddiad What did they promise and what did they deliver? GPT? Mwhaha. Oce pawb,
dwi'n credu bod ni'n barod i ddeud nos da. Mae Bryn actually wedi, un o'i rhewi neu wedi cwmpo i gysgu'n barod. Hey, he lives! He lives, mae'n okay, guys. Diolch yn fawr ofnadwy i chi am brando mor bell a hyn. Dwi'n siŵr pwy sy'n cyrraedd y diwedd yma, da ni falch bod chi yma. Diolch i Iest am olygu a chynhyrchu'r rhaglen. Wastad. Diolch i Bryn am fod yn beautiful. Mae'r barf yma erbyn mis nesaf. Dwi'n edrych ymlaen am ddatblygiadau barf. Gwch chi weld o'i gyd yma yn gynta ar y rhaglediad. Diolch i Sioned am cadw'r whole thing on the tracks. Dwi'n bod am hynna hefno. Dwi'n mynd gofod am hynna hefno. Little toe would like to think otherwise. Oh my god. Ond dim fi oedd yn crasho FaceTime drwy'r amser nagia, guys. Unwaith nes i torri pethau. Oedd y FaceTime wedi crasho 5 gwaith yn byn diwedd. Beth bynnag. Ni'n good. Beth am i chi ddod nôl at ni mis nesaf, fyddwn ni gyd yna gyda... Election special. Election special. Dydd? Na beth. So, gyda ni nos da gan Iest? Say hi to your mom for me. Nos da gan Bryn? Buonanotte. A nos da gan y fi. Hey, so you're monkey, huh? What's that like? How's that going for you? Okay, great talking to you. Hwyl am y tro, ta-da! Ta-da! Get your hands off me, you damn dirty ape.